أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي محمد المصطفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، wananyasi waislamu wa kheri wa djamalifu, usiku wa leo, hata ntsudo retard, wala ntsutsaha niretard, uka sura ya leo ngiyo na habari swafi. Watukufu, ntsutsaha nilatse dakika. Hata ila ndingo linda wandru wawaswili, randise 200, 300, 400, nge randise darasa iyo kayitsi leo. Ngamdjo unisamihi, ngwadjo do riparisa après. Ila ukana rido linda resalimia wandru ne laula wandru 1 minute, 2 minutes, rilinde wandru wandise 200, 300 personnes, randise darasa. Non, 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 leo kazitsi. Au kantswandza nilatse hata mna seconde. Nasi karitswandza rirenge wakati mwindji. Djana rirenge wakati lera 2 na dakika 40 za kamili. Djana rirenge 2 heures de temps et 40 minutes djana. Iyo karina ka urenga izo leo. Haizo apvo ngaridjo uredjeyi hama kawaida ze 1 heure et demie au 2 heures et demie. Yaani lera wa nusu, owindji lera 2 basi. Haizo, yapvo ntsutsaha nilatse wakati, waka ze ndrongoo za leo ngizo muhimu bo watukufu. Wanyi, namtsodjipanga, haina mrishiliye, yado djidjibu waye. Ye sura yinu, Suratul Ahzabi. Inu nde sura yadjotosha. Inu nde sura yadjobadili Komori kamili. Suratul Ahzabi. Namtsopanga wanyi mdje mwishiye. Harimwa épisode uyo ya mwando ngamtsodjo isha sababu. Tsamba yinu nde sura, oharimwa Kur'ani, itsodjotosha ye Komori kamili, ike ubu na tsahu. Ro wa Komori walo Komori, ro walo Farantsa, ro walo ze ntsi zo pvondze, haina mahala waliyo itsodjotosha. Ro wandru wa siasa, re madhwamana wa daula, ro wandru wa opposition, re maraya watsudjuwa siasa honda hupvi, re matajiri, re mamasikini, ro wanafiki, ro walo na imani, ro watsona imani, piya. Ye sura yinu itsodjotosha. Re maesha, re économie, re ze twabiya, re malezi, ro wana, ye sura yinu itsodjotosha ikaye dalao lahe Komori kamili, ro walo pvondze, ro walo ndani. Ye fundi utsilatse wakati. Bismillah, tsina ulatsa wakati. Ye namnike wana segondi waili wararu, wana segondi waili wararu, namtsonikao, ili nire salamu, nipvosheze salamu zahanyu bo watukufu, baanda pvo rindjiye hondziani iritsilatse hata wakati. Watukufu, namdjipange rimwandisizeni ze habari. Ntsilatse hata segondi, wala ntsilatse hata wakati, eshele mndru atsu ya mabofu, tsabu ngo répéter, tsabu ene ndjaru mwe darasa kapvatsi za urépéter. Tsamba leo kapvatsi za urépéter, wala kapvatsi za urépéter. Yapvo eka ngapvo mna répétition, yapvo ndapvasa nambao, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hauka ntsutsaha pvwadje mndru yadjambe bo fundi uka urépéter, hurépéter, ngo répéter, ntsutsaha répétition. Watsidjotrawa hata mna ndrongoo watukufu harimwa ye sura yambwao Suratul Ahzabi. Ena mbuwe miswahafu bo watukufu. Ulo na mswahafu na pveza buwe ba ngarandisao. Ye ulo na mswahafu na pveze ya utsahe ya pveze ya buwe ya woneze secret neze habari bo watukufu. Haina mndru ngudjwamba bofu, izo ngizo pvanu harimwa ye sura, tsamba ngizo. Haina ulo na mswahafu na pveze ya utsahe. Ye utsudjo ukoma mswahafu ulo na dharura na pveza télécharger harimwa ye telefoni. Ike telefoni ngurumiyo kapvatsi tabu. Bismillah. Ye natsodunge darasa yishiliye ze habari zahe surwa yinu yambwao Suratu Al-Ahzabi. Hauka ngaridjo handisa o wakati nda unu wo, randise bo watukufu ye Suratu Al-Ahzabi. Haizo naritowe Fatiha randzi. Naritowe Fatiha bo watukufu randzi. Naritrende ritowe e Fatiha, Mnyezi Mungu yarinike o mwafaka, Mungu aritulize ze roho, nyontsi pia, haina mndru yaishiye ndro, yadjambiye mwananya. Yedjo ishiye darasa yinu, yambiye mwananya. Ngamwandzo e darasa yinu, intsi hama nde ze darasa ridungo towa bo watukufu. Intsi hama ndizo ridungo hamba. Ngapvo tafsiri riko utafsiri ze sura zapvira pia ritafsiri. Sha tsambe ya leo yinu. E ya leo yinu Suratul Ahzab. Ngani mtsahoni. Haina mdzadze udjo ishile darasa yinu, yambiye mwanahe. Yambiye mwananya. Yambiye mdrumme. Reka ngudjo ishiya, reka kana hishiya. Wambiye mdrumshe bo mwanamme kahuishiya, ambiye mdrumme waho. Eka hazidungu ndizo kadja zidunga. Ambiye mdrumshe waho bo mwanamme. Ambiye mwandzani waho. Ambiye haina mndru. Haina mndru nambiye mndru atsu ushinda mwambiye. Yinu tsi darasa hama ndizo riko ufanya ukapvo huishiya ngondo walala usiuhe apvo zidjuha, hudjuha apvo tasi ngondo hazini. Ngamwandzo ye darasa yinu, yikaye msomo, yikaye mfano wahatru, wahe maesha yahatru sontsi pia. Hauka ye sura yinu ngedjo uritosha bo watukufu, yapvo ntsi mlatsizeni hata wakati mwindji. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ngaridjo handisa apvasa ena ritowe Fatiha, narandise ye Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ngarombao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarinike taufiki, yarinike imani, yarinike mahaba he dini, yarinike subira. Mungu arendjezele fahamu, erishiye darasa yinu ndro, rishiye ze aya ye tafsiri yahe sura yinu, rizelewe, Mungu yaribuliye ze fahamu ndjema sontsi pia. Yaradjise le fahamu like djindji, yadjaaliye wandru waelewe ndro ze ndrongoo zindji mo zitswani, mndru yake intelligent, yake gentil, yake na fahamu ndro ndro ndro. Mnyezi Mungu arizidishe, ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. Mnyezi Mungu narendjezeze ilimu, yarendjezeze fahamu, yarendjezeze akili, yarendjezeze fahamu ndjema na akili ndjema. Watukufu, Mnyezi Mungu narinike fahamu ndjema, rasi ro wana, reze fami, ro wandzani. Mnyezi Mungu yarinike maesha mema, yarinike bahati ndjema, Mungu yarinike imani, Mungu yarizidishiye imani, Mungu yarizidishiye za kheri na baraka. Mnyezi Mungu yarinike maesha mema bo watukufu. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم زدنا علما, rizidishe ilimu na fahamu na akili na biswara na hikma, rasi ro wana ya Rabbal Alamina, ro wandruwashe hatru ro wana ya Rabbal Alamina, ro warizaya يا رب العالمين. اللهم سهل لنا أمورنا وألف بين قلوبنا، وصل وسلم على خير خلقك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المعبود بقدرته، المشكور بنعمته، المرهوب بسلطانه، تعالى جده وتبارك اسمه، ولا إله غيره. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Watukufu, Suratul Ahzab. Ngarangaliyao ndo mswahafu, ngasina sura yambwao Suratul Ahzab. Handani ngarihimidiyao Mnyezi Mungu yariumba, ngaritsahao ze rahma za Mnyezi Mungu zendele Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Haina mndru utsuone mwananya, namkaribise, ye utsuone mwanamshe wahe, nampare, ye utsuone mwanammahe, nampare, ye utsuona mdzadze wahe, nampare. Haina mndru udungo mwananya wako udungana ze darasa yatsohumona, pveza umbeshe invitation, pveza umwinvite umpare, hauka mi ntsina udjuwa, ndo ablalika mndru. Na mwishiye ndro bo watukufu, ndjo harimwa ye sura. Mna ndrongo mtiti mdzima, une chose, une seconde. Mna ndrongo ndzo mwambieni, mna ndrongo mdzima ra zenge ndji. O usilamu wamba mndru yado uzisa. Eka kudjaone mwananyaho harimwa darasa umuzise. Kudjaone mwananyaho msirini umuzise. Haizo nyinyi ngamdjo do uzisana. Sha mimi, tsina udjuwa ndo muzisa nuka fulani ntsumona. Fulani ntsumona. Mimi tsina udjuwa. Nyinyi namdo uzisana nyinyi. Sha mi tsina udjuwa nimuzise. Ni sababu hindri? Haukana Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu hamba ukana sisi, nda wala wandru warangaliyao, rimwambiyao, rimrongozaoni, نحن كاللحم. Hama si hama nyama, wodjuwa nyama, nyama, viande. Wo wanadamu, ngwao hama nyunyi, wodjuwa nyunyi yaona nyama, haina mndru ngutsoangala pvala, ya profite yale mbapvi. Haizo, sisi rimwambiyaoni, si hama nyama. Halafu nyinyi nde ze nyunyi ngazangaliya we nyama ngazandzo zile. Yapvo, ntsina udjuwa ndo uzisa uka, mdzadze fulani ntsumona harimwa darasa. Hauka apvo ngwadjuwa, apvo sasa tsi fitna. Apvo tsi fitna ku, wanu ngwadjuwa ndiso uzisa. Sababu nifunde uzisa mdzadze fulani harimwa darasa. Na pvo ngasi wendji, sababu uzisa mdzadze fulani. Kwela undrao. Tsina udjuwa nusuka, mwanamshe watru fulani ntsumona harimwa darasa. Apvo ngapvo wala pvoko المرجفون في المدينة. Ngapvo wala pvoko ze imani zahao faible, wanafu wado uzisa. Sababu ndji pvoko fundi nguziso ngudo uzisa mwanamshe fulani ni wakati uka katsumona, katsumona, sababu hindri. Yapvo sasa tsi fitna. Yapvo tsi ya fitna. Yapvo tsina udjuwa nuzisa. Hawa muziso mwanamme fulani, mwanamme fulani ntsumona, sababu hindri. Wanu ngwadjuwa, sababu fulani ndatsungo uzisa mwanamme fulani. Sisi ngasi pvanu. Emana tsungo uzisa woyo, sababu hindri ni wakati uzisa fulani, fulani, sababu hindri. Ye sisi, emana tso urusa sababu hindri. Emana uzisa mwanamshe fulani sababu hindri. Emana uzisa mdzadze fulani sababu hindri. Emana, non, non, haizo, mimi tsina uparo uzisa uka e mdzadze fulani ngenda hu, jamais. Mndru adjiduwasa. Yo mndru atsi para babofu, kudjanona harimwa darasa, kudjanuzisa, mi tsina uparo uzisa mimi. Iyo mndru na diwaze. Mndru atsudjo nambia uka bofu, tsabu tsika mwade kudjanuzisa, pvo atsuna harimwa darasa, mimi tsina udjuwa nuzise. Haukana uzisa nungu adjamba sababu hindri ya uzise mdzadze ola. Sababu hindri ya uzise mwanamshe ola. Sababu hindri ya uzisa, non, tsina udjuwa. Haizo, lazima nidjistehi, nistehi ye Kur'ani nitafsiriyo, nistehi nyinyi mdo uzisana. Sha mimi, tsina udjuwa. Sababu hindri ni ili mndru atrawe tuhuma. Ili mndru atrawe tuhuma, mndru atrawe ndrongo za utuhumulwa bure, mndru atrawe ndrongo ka sababu hindri ni, sababu hindri ni, na ntsoko harimwa darasa, nyinyi mdo uzisana nyinyi. Eka mndru nguzisa, mdo uzisa. Sha mimi, ntsina udjuwa nuzise. Narendelee bo watukufu o harimwa ye darasa, haizo narendeleye, ba ngodjuo wanadamu, eka kudja uzisa wotsoka zwa ndrabo fatuze eka utso uzisa mndru, ngodjoka yo tsi nyangu, eka kudja uzisa, utso djwambilwa ka mgede na fulani, wala hawara fulani, wala hawara utso, na pvala ra kudja, kutsina marongo udjuwa, fatuze eka hwandiso uzisa, bo fula, bo fula, bo fula, ngodjuo mndru fundi. Narindjiye o harimwa Suratul Ahzabi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين. إن الله كان عليما حكيما. لا إله إلا الله. واتبع ما يوحى إليك من ربك. إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله، وتوكل على الله، وتوكل على الله، وكفى بالله وكيلا. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه، وما جعل أدعياءكم، لا إله إلا الله. Watukufu, raha ye surwa yinu, nganimnikoni ze titre zahe surwa. Ngena ndise tafsiri. Nganimnikoni ze titre zahe surwa. Wo ndo no wandru wafanyao ze filmu ne ze série. Wo mna mfano mtiti, wafanyao ze série. Wotsomonesani mbapvo mwandoni, inamna eze ndrongo zidjoka hudja. Wotsomonesani wana pa, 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 ukapa, womwesana na ndrongo fulani. Wofanya mna video wa 5 minutes, womonesani mbapvi. Ila mna hewe série ne film idjoka ukaya, wotsorenga mna dakika 2 pa, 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 waonesa. Basi bo watukufu, izo nde za duniani, fatuze Kur'ani, nganandzo nimnikeni mbapvi, ngendjo undjo harumwa ze aya. Mndru ya partage video ndro, mndru ya ishiliye ndro, ye surwa inu tsamba idjotosha ye Komori no wa Komori, ro walo pvondze, ro walo ndani, ro wa piya. Ye surwa inu yambwao Suratul Ahzabi. Inde surwa yelezao owana mlelao no wana mwazaya nawo watsuzaya. Suratul Ahzabi. Ngedjoka heleza za habari izo. Haina ya za mwana, ne ulelo mwana utsi wahahe, ne uparwa na mbaba utsi wahahe, ne namna yabidi yafanye, ne yabidi yafanye, ne uparwa ni mbaba utsi wahahe, e ibidi afanyedje, eza indrini, eka ngulelo mwana, na etsi wahahe, au ngurumio dzina la mbaba utsitsi wahahe, yeze condition indri, eza bidi hindri, edje. E mndru ulo Farantsa urumio dzina litso la mbaba hahe, ingudjofanya, e taratibu indri, yeza bididje, yeze condition indri, yedje. Piya ngizo harumwa ye surwa inu. Ye surwa inu bo watukufu, bo watukufu ngelezao o utukufu wa Mtrume Muhammad ngizo pvanu. Inde surwa Mnyezi Mungu yahamba ukana Mtrume uwo nde wa mwiso. Ye surwa inu Al-Ahzabi. Ngaridjoka uona inu nde surwa wayo tso harumwa ye Kur'ani, Mungu yaka upveha aya yambe Mtrume uwo nde wa mwiso kapvatsi mtrume wasa tsena. Wa khataman nabiyina. Iyo nde surwa inu, nde yaka udja elezo ka Mtrume nde wa mwiso kapvatsi wasa tsena. Ngaridjo uziona. Ye surwa inu, inde surwa Mnyezi Mungu yaka ureleza ho swaliya Mtrume, no utukufu ho swaliya Mtrume, ngaridjo uziona ze daraja za uswala Mtrume, neze namna zahazo, neze swala, enda zipvi, enda zipvi. Inde surwa Mnyezi Mungu yamba ukana, إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Mnyezi Mungu ne malaika wahahe wo uswaliya Mtrume, yenyi wandru mwaamini Mnyezi Mungu na mswaliye Mtrume, ngaridjo waswilize aya izo riwone, ye Mnyezi Mungu ye uswaliya Mtrume dje. Allahu Akbar. Mimi ndami nawe ngariswalio Mtrume ngaramba, اللهم صل وسلم عليه. Ya, ye malaika ngwaswalio Mtrume dje? Yapvo kwatsu uswaliya Mtrume hama ndami nawe. Ye ngomswaliyao dje malaika? Izo ngaridjo uziona harumwa ye surwa inu. Ye Mnyezi Mungu pvo yamba uka ye uswaliya Mtrume, ye umswaliya dje? Izo ngaridjo uziona harumwa ye surwa inu. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Ngaridjo uziona oharimwa ye surwa inu bo watukufu. Numéro 4. Ngaridjo uona oharimwa ye surwa inu owandru washe Mtrume. Ndo wandru washe Mtrume, ne namna wakaona Mtrume ngaridjo waona pvanu. Mtrume sallallahu alayhi wa sallama, apvo yo nde ambura, pvanu namwambioni ze titre zahe surwa, namwambioni ze titre zidjoka hudja zilo harumwa ye surwa. Ngamdjo uono harumwa ye surwa inu, Mnyezi Mungu yakahambiya Mtrume, Mnyezi Mungu yakamwambiya, wambiye, يا نساء النبي، إن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. Wandru washe Mtrume wakantsi dahoni wadjaza. Umar ibn al-Khattab ala hula tafidjo ngudjo Umar ibn al-Khattab. Hadja hundru Mtrume akantsi katsurongowa. Mtrume ngena mna usiu. Umar pvala roha hadja ambiye Mtrume ndrongowo. Hahundru Mtrume adaza katsurongowa. Izo ngizo harimwa ye sura inu bo watukufu ridjo kauziona. Mtrume hamba, hangala Umar. Umar hamba, "Salamu alayka ya Rasulallah." Mtrume hadjibu salam. Umar hamba, "Tsikandza nihwambe ndrongo, sha mtsona maunga wana usiu wangu ntsusubuti nahamba." Mtrume hamba, "Nambe eza upvehe, eza upvehe ndri?" Umar hamba, "Pvanu wandru washe hatru waribarizo malahoni na masurufu. Watru mama waribarizo malahoni watsaha masurufu. Wandzo riwanike mapesa na fidjo, shahula na hula, na pvanu maesha ngao madziro, e situation ngiyo ndziro. Halafu wandru washe hatru malahoni waritsi na fidjo, ngwandzo masurufu na fidjo. Halafu tsikandza ndje nihweleze, kapvatsi mba situation ze habari izo." Pvahe Mtrume hambiya Umar ukaya, "Umar, yo nde mana nakantsi pvanu ntsu urongowa, pvanu wandru washe hangu mi Mtrume tsawano waundjilana pvanu ngwandzo masurufu." Suratul Ahzab ngedjo kaeleza habari. Mtrume hamba, "Ya Umar, Izo nde zaniha ntsi pvanu ntso urongowa. Pvanu wandru washe ngo pvanu undjiliana ngwandzo masurufu. Wala ngwandzo ntsohole, wala ngwandzo ngano, wala ngwandzo nyama, pvangu tsi daza. O maramba pvo basi, yapvo basi, pvanu tsamba mdjo nihuzise ritsahe mba shawiri, na pvanu tsi zo mtrume zi uhundru pvahonga we yapvo. Yapvo rifanye, Mnyezi Mungu akaudzubisa ze sura bo mze, ze aya harimwa sura inu bo mze. Ze aya ngizo pvanu ngaritsoka uziona bo watukufu nde ze aya. Mnyezi Mungu adzubisa ze aya ambiya mtrume uka ambiyo wandru washe wawo, إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها. Eka ngamwandzao masurufu mendji, na raha, na ladha, na mapesa, na majumba, ngamwandzo mdola ntibe na nyama na nkoho, mtrume wambiye uka فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. Na mdje, ngamdjo mnikani. Mnyezi Mungu ngudjo nika ze madjuna ntsohole nimnikeni, amnike piya nimnikeni. Sha, yapvo ngamdjo mnikani ze twalaka ndapvasa inu direct mdru aredjee mbabahe na mdzadzahe. Mtrume hairwa ze aya tsa zinu pvanu direct, ngapvo débat idjoka udjapvo. Mtrume hambilwa yawambiye uka eka ngamwandzo mdo ntabisha mi mtrume. Masurufu eni ntasino pvo mtsana no pvo djioni. Ngamwandzo djuna la ntsohole, mwandzo djawa, mwandzo djawa, mwandzo djawa. Na nyi ngamdjoka mtrume ntsina mba hindru. Ngamdjoka mi mtrume ntsina mba hindru. Mwandzo neleza ndro edini. Eka ngamwandzao mdo ndiranshe sha itswa. Mdo namba mwandzo ntsohole, mwandzo djau. Sha kamna usubiri eka rehundru rili, karidja undra ralala rasiuha. Yapvo solution tsa inu Suratul Ahzab zi aya zidja. Na mtsengele hunu. Mtrume paro ndro ashamba na mdje, na mdje, mdje. Basi aya tsezi. Hamba, أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. Ngamdjo mnikani. Mngu kudjo nike madjuna ntsohole, nimnikeni, amnike ze ngano, nimnikeni mapesa, nimnike piya mdjo mnikani. Sha, apvo hena mdru nimre motwala kapvo yendzahe, mdru anihentsi nike tranquille, ba mi mtrume ntsina mapesa, ntsina fidjo, eka mngu kudjo subira neze tabu ne deziwa ya stahamili, eka wono tsi ulwa ya stahamili, hawono tsi kazwa ndrabo ya stahamili, hawono ngamtabiho ntsina mbendra hula stahamili, rilemba mhogo rilale, rilemba ntrende rilale, rehundra rili, karidja hundra rilale, mdru nasubiri, yetsu djo shinda, nambe ngamdjo mnike masurufu apvasa, nimnike mendji mendji, rilawane, mtrume amba ngamwandzo ndo hadisi za mdzima mdzima apvo, ili yende yambiye mbaba hahe na mdzadze hahe, wende wa négocier ndro wa hadisi, mdru adje anike réponse. Ngobaki we na mtrume, ngobaki na subira, na tabu, na mashaka. Kutsushinda ye mashaka neze tabu neze subira, ngwandzo ulendro dje matajiri, ngwandzo ulendro dje wandru, ngwandzo udjirende dja ministre, udjirende dja directeur, ulo riba, ngwandzo urende, mtru amba yo hadisi yo mi tsina ushinda, mdru naende hadisi na mbabahe, hadisi na mdzadzahe, normal, taratibu, mdru atsunguwe, ngodjo shinda ubaki neze tabu, utsindirashe shitswa shangu, ubule mtrume eleze dini, eka rihundru rili karidja hundru rilale. D'accord, hwisha mdru nde yarende dje, utsikeni haja nizo. Kuna ushinda, bismillah, nimnike ze twalaka, mtrume hambiyo wandru washe handiso wapara mdzima mdzima amba, ndzo bo mdzima, handiso wapara, aya ngizo pvanu ngaridjo zona piya, handiso wapara, hatrenda para Aisha, hamnongona bavuni, kukupara mdzima mdzima, hamba mdzima mdzima nadje, hamba Aisha, aya hwisha zi aya zasomwao, tsishiya. Ngondo hadisi we na mbabaho, na mdzadzaho, umwambiye uka pvadzubu aya, eka ngamwandzo masurufu na mapesa mendji na fidjo, ngamdjo mnikani, sha mdjo nika mdru ze twalaka. Hau ngodjo subiri neze tabu neze shida, utsidjo ndiranshe sha itswa, risubiriye neze tabu neze shida, bismillah. Ngondo uzise mbabaho na mdzadzaho, Aisha hamba, bo mtru, iyo hadisi mrenda uzise mbaba na mdzadze, iyo mtsorenge décision direct, ambaki nawe. Bo mtrume, Aisha ambiye mtrume ka mtsobaki nawe. Iyo utsina mbe na uzise mbaba hangu mdzadze, mtsorenge décret, ambaki mi nawe. Ndeze tabu, ambaki mi nawe bo mtrume. Halafu mtrume amba kana, kutswenda wamba ntswende na uzise. Sha mwandzo nuhambiye ndrongo bo mtrume, mdru kawambiye wandru washe wala tsena. Uka tsi hutsunguwa nibaki mi nawe. Mdru kazamba, mdru kamba ndrongo, eshele ka ngwandzo watsunguwe wewe wendzawo, ndjo baki mi nawe so waili bahi shele. Merci beaucoup, mdzadze hatru Aisha, merci. Kakapvatsi mwana mshe adjwandza lolewa, besha yo suna, sha kapvatsi adjwandza lolewa, yo suna, sha kapvatsi adjwandza toujours. Basi Aisha amba, utsiwambiye wandru washe wasa wawo. Utsiwambiye hata, uka tsi hutsunguwa nibaki neze tabu shele ka wala ngwandzo watsunguwe wendzawo kwana ushinda wastahamili neze tabu shele, shele ka ngwandzo wendzawo, mdru kawambiye, mdru tsodaza, shele watsunguwe ka watsunguwa iho wendzawo, ndjo baki mi nawe. Wala hadisi hawo, Mtrume salama para Ummi Salama, Ummi Salama ndzo, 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 ndzo. Aya zidzubu yo ngofikiri dje, hapara Sauda, ya Sauda ngofikiri dje, ze débat ngizo ngazidjo ka udjo harimwa ye sura inu. Ze aya izo ne débat ngedjo ka hudja harimwa ye sura inu bo watukufu. Narendele. Ze habari zo pia ngaridjoka uziona ne ze débat hizo, nizo wandru washe mtrume wakahamba pia, ye Sauda adjibu dje, ye Ummi Salama yedja, ye débat iwaswili ndapvi, izo pia ngizo harimwa e sura inu bo watukufu. Ngaridjo waswili harimwa e sura inu iyo, harimwa ze titre zilo harimwa e sura inu, ngaridjo waswili ze aya, Mnyezi Mungu yakavumbua o mkataba yaunika ye mitrume. Nde mitrume namna yakawanika ze contrat ne mikataba ne ze mipia, ngaridjo uziwaswili pvanu. وإذ أخذنا ميثاق النبيين. Ndo wakati Mnyezi Mungu akaurenga ze contrat ne mikataba he mitrume, ngaridjo uziparise za he mitrume no mkataba ngizo pvanu. Ngaridjo waswili ze aya zakahweleza le fitna dziro la ndziya. Ngaridjo waswili ye aya yeleza o wanafiki, ne ze makri, ne namna ho wanafiki wako uka ho malahoni no mo ndziyani. Haina swifa za wanafiki. Ngapvo aya pvanu ende hata amba ukana, eka mfanya mzaha ngamdjo mkazani shapo o wanafiki mdo djulwa direct. Ze aya zakahelezo wanafiki ne ze swifa pia ngizo pvanu bo watukufu. Ze aya zeleza o walona imani ngizo pvanu. Ze aya zelezao o wandru watabisha o wandru wa dini, wawakazao ndrabo, no wauwa o wandru wa dini, watsungo wauwawe hifa, no wakazao ndrabo, watabishao hena mndru wa dini, humtabisha. Pia e adhabu yahawo ikazwa pvanu. Ivumbulwa pvanu wandru watabisha o wandru wa dini, wadécourager na wata. Pia ngizo pvanu bo watukufu. Ye sura inu tsena ngelezao, aya tsa inu ويستأذن, tsa inu pia ngizo pvanu. ويستأذن فريق tsa inu. Mnyezi Mungu, aya tsa inu ngelezao. Ndo wandru wadingo enda wela mba hindru dahoni mwa wandru, eka wali, na wadégager, allez, mtsiparo kantsi dahoni mwa wandru, mdo amba mahadisi ya batwili. Eka mdru ulalika dahoni huli mba hindru, na mdégager mwendzani. Wa Komori, ngamdjoka ushazi aya izo pia ngizo pvanu. Eka hwendi dahoni mwa wandru, mli mba hindru, eka ngapvo dua au mashuruti mli, eka msa mli, dégage. Utsikantsi badani mwa wandru na mba batwili. Ye pvala siasa mbadje, ye pvala wono mpira. Trawa, hule mba hindru kudjala, hule, haya dégage. Mtsulo kantsi malahoni mwa wandru mwemba botsi na batwili. Ngizo pvanu. Ngapvo ze aya tsizo ngaridjoka udja tsena, inda ila sura Mnyezi Mungu yakaheleza mtrume uka لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Heya, izahe maswahaba zidjaya pvanu bo watukufu. Ze swifa zaho wanawashe ngizo pvanu, hata e sauti ya urongoa pia ngizo pvanu, mwanamshe wa kiislamu ye ukaje, ye uvayaje, hata e démarche ya mwanamshe wa kiislamu ngiyo pvanu. Hata e namna bidi yende, bofu, pvanu mwanamshe wa kiislamu ngena démarche, ngapvo, ngiyo ndahu, Suratul Ahzab. Hayaya! Bofu iyo ya nyumeni iyo, ngiyo ngodjo ishaza pvanu. Hata e démarche, e mwanamshe wa kiislamu ye hendaje, ye démarche ye hendaje, eka ngo ndziyani ye hendaje, bofu, iyo karadjuwa, bahi Suratul Ahzab ngwelezo. E namna hata e démarche udjoka hende, e namna hata e sauti, e namna udjoka urongoa ngiyo pvanu. يا نساء النبي، لا إله إلا الله. Hata e sauti mwanamshe mdru urongoaje, ye mdru endaje, ye mdru kaje, hata hula, e ngodjoka ulaje, bofu, hata hula, naam. Ngiona namna, ngiona. Itsudo kandra ngo nkode ntro hanyonyi, no. Ngiona namna, ngiona. Hai, tsudo tse nkode djau, no. Ye maya ngaona namna tsena. Ai, namna dje, pvanu tsudo kati djusa tsita djau, no, no. Ye mayo ngayona namna bidi ufanye, namna dje bo fundi. Tsamba Suratul Ahzab ngedjoka hweleza, hata hula. Hata hula mba hindru ngedjoka hweleza, ye uledje, ye urende, ye mhono, ye ufage, ye udjuse. Tsamba ka Suratul Ahzab ngewelezao. Suratul Ahzab ngudjoka heleza ze habari za maswahaba ne mitrume ne maesha hatru. Suratul Ahzab ngudjoka enda releze pvanu tsena. Ngwelezo إن المصدقين والمصدقات والقانتين والقانتات pia ngwelezo والقانتين والقانتات والخاشعين والخاشعات والحافظين والحافظات. Pia ngwelezo. Eni mahala ngutsueleza. Wanaume wanawashe. خاشعين خاشعات، مصدقين مصدقات، مسلمين مسلمات، مؤمنين مؤمنات، قانتين قانتات. Pia ngutsueleza مؤمنين مؤمنات، قانتين قانتات. Suratul Ahzab, hende hata ngwelezo pvanu, ukana indrini, subhanallah, Suratul Ahzab, hende hata ngudjoka ureleza, ukana indrini, o wanadamu, Mnyezi Mungu, إنا عرضنا الأمانة على, Mnyezi Mungu ngudjoka eleza. Ye amana yainika ze mbingu ne zipvandre za ntsi ya haraya. O wanadamu warenge dhwamana iyo, urirenge, Mngu amba wanadamu wendji wajinga, ngwarumiao jinga, ujinga na udhuluma. Mngu namba, ظلوما جهولا. Ujinga na udhuluma ngizo zindji bo wandru. Ngodjoka isura inu ngedjaka heleza ta, ihweleze daraja ta uka, haini dhwamana, ulo dhwamana ya trende ya wandru. Eka katsushinda yanika o wanantsi hazi wafanya wo ndrambe ndru wahala, ngebidi wa démissionner wendzao. Bofu, tsamba Suratul Ahzab ngena habari, ngena dossier. Ha, ha! Haina wandru madhwamana, madhwamana, watrendeya wandru, reka président, reka ministre, reka député, reka dobi, reka directeur. Haina mndru ulo dhwamana wa wandru ya wendesao, eka katsuhundra namna ya wanika hazi wandru wafanya wandru wambe ndru wahala ho malahoni, ngebidi wa démissionner watrawe, watsike yapvo tsena, watsitrendeye ze dhwamana izo tsena. Suratul Ahzab itsamba we ngudjo kautosha ze habari, ze dhuluma pia ngudjo kaeleza, ye ze ndrongo pia, ye zabidi zikaye pia ngwelezo. Suratul Ahzab, ngudjuo ka Suratul Ahzab ngapvo daraja ridjo kawaswili, wakati wa Omar bin Abdul Aziz adjo kandza yeleze harimwa ye sura yinu Suratul Ahzab, ngodjo ka ngebidi yo haina daula, haina sirikali, ngodjo arendedje, haina utsufanya hazi wado mlipva. Wambadje, ye utsufanya hazi, mwanantsi, ngebidi ado nuka mapesa ni mweze yula mbe ndro ya ila. Hata mpaka sirikali wamtsasha hazi, iyo ndiyo wazungu wafanyao, ngodjo ka Suratul Ahzab ngudjo kaheleza secret. Ngodjo sababu zo kutsudjuwa. Haina ntsi, haina dhwamana wa daula. Ngebidi yo owanantsi ye utsina hazi. Ngebidi wado mnika mna riali haina mwezi. Wado mnika mna riali haina mwezi ili yatsidjo hiba. Hauka eka mndru enda hibi katsufanya hazi, apvo sirikali kwana udjo mpvo mhono. E sirikali kwana udjo mungo mhono. Kwadja mnika hazi, kwadja mtsasha hazi. Ayusu, apvo Usilamu inge hantsoka, ngebidi yo sirikali watsashe wandru hazi. Pvanu eka we mndru enda hibi mhogo na ndrovi, kana udjo pvula mhono. Ngudjo uziswa, ngofanyo hazi dahu, awe. Pvanu Usilamu inge hantsi, ngofanyo hazi dahu, mtsufanyo, e sirikali mumtsasha hazi mumnika. Eka mumnika ngufanyo ngulipvwa, henda hibi, ngamdjo mpvo mhono. Inde namna hantsi, awe, e Usilamu hantsi, yapvo ngebidi yo sirikali watsashe wandru hazi. E utsina hazi, ngebidi yo sirikali wado mnika mna riali ni mwezi, wamsaidiye undra mbe ndru ya hila. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Suratul Ahzab itsamba inu nde ya bala ze dossier. Inde ya bala ze secret ne ze dossier. O wazungu ngwarumiao izo. O wazungu ngwarumiao izo. Wale hadisa kudjelewa. Ayizo ngapvo tsabo funa randise. Ashe, pvanu ngamfumbo ze titre. Mbatsi ntsine fidjo, ngamwandiso ze titre bo watukufu. Pvanu ngamwambo ze titre zilo harimwa ye sura. Ba mtsungo na ndrwa ntsina fidjo. Bo funa randise. Engarandisa udjo ko ngamfumbo ze titre zahe sura. Lazima haina mndru adjuwe ze titre zidjao, bo watukufu. Ayizo, izo pia ngizo harimwa ye sura inu pia. Ngaridjo kauziona zezo habari izo. E ukana pvanu Usilamu, haina wadhwamana wa daula ngebidi yo, motro shababi, ngandzo waloziwa. E wandzo walole utsina mahari, ye daula yo humnika. Pia ngizo katsozi Paris, ye daula ibidi wamnike mapesa alole. Ye utsina mba nyumba andzo yalolwa, wo humsaidia. Basi contraire, ya wapvasa e uloziwa, nde ulo harimwa ye sirikali. Izo ngaridjo ona habari zindji. Contraire, apvasa inu e madhwamana wa daula, ye ufanye mashuhuli ne ada, nde kasa nge directeur au ministre au président. Ndo wakati wakofanya ze mashuhuli. Ndo wakati wakwenda mo hedji. Ye madhwamana wa heze ntsi zahatru Komori. Ye madhwamana wa sirikali, wenda o hedji, eka ngwa madhwamana, ngwa ma président, au ma directeur, au ma ministre, wo ufanya ye mashuhuli ne ze ada zahawo, eka ngwa ma député, au ma ministre, hauka wakati ula ngwadjo renga ze mali za daula, warumie, wakati ula ye ntsi ngedjo henda, wakati ula ngwadjo uviriliwa ne sirikali, ngwadjo uviriliwa ne madhwamana, ngwadjo uviriliwa pia, wakati ula ufanya ze mashuhuli. Pia ngaridjo ona ze habari izo, ngaridjo ona ze habari zidjo kaheleza sura yinu ngiyo na habari. Ye sura yinu ngiyo na habari. Ye sura yinu ngiyo na habari. Wandru wako ulinda tangu wana ze pouvoir nge wende wafanye mashuhuli zao nkalizo, ili wadjo urenga ze mali warumie, wakati ule wakati wakwenda muhedji, wakati wakofanya ze mashuhuli, wakofanya ze madjilisi nkali, ze madjilisi zaho wandru, wo ulinda tangu wana ze place, ma directeur, ma ministre, ili wadjo urenga ze mali za daula, wangamize, warotse. Sura yinu ngiyo na mferi, ngapvo aya tsa yinu ili ridjo ndjo mwandoni, ngaridjo handisa pvasa, bismillah, on va commencer maintenant, ngaridjo handise sura pvasa, sha hautsaha nitsorona mna ndrongo mtiti, une chose, amtsorona mna ndrongo mtiti, nirone mna ndrongo mtiti, ili randise sura pvasa, harimwa ye sura yinu, ngapvo aya tsa zinu zamba ukana, إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا. Ya Allah! Ngapvo aya tsa zinu zamba ukana, wandru wadjo kenda waroho ro ntsu ya kiyama, ngwendo waadhibiwa, ngwadjo hamba ndrini, ngwadjo pare mazefu wahawo kana. Tsa inu, ay, ngwadjo pare mazefu, wadjo ambia kana ndrini, nyinyi ndanyi mwarambiya, ndanyi mwarinika ze ordre, ze aya tsa zinu ba, ndanyi mwarinika ze ordre, raka ufanya, raka huwa wandru. Wala madhwamana ngwadjo amba na mrilawe tsa mfera hatru karidjamba idjo kamuharaya. Ye madhwamana he le jeshi, ne madhwamana he gendarmerie, madhwamana he mapolisi, ne maministre, basi ngwadjo parwa ne maraya wala ngwadjo amba, nyi ndanyi mwaniruma, we mhuu wa jeshi, dhwamana wa polisi, au gendarme, hundrumu nende na uwe wandru, tsa ntsi uwa mndru, hundrumu nende na funga mndru tsi mfungu, tsa mi ba ngoni kema tsi zingarwa, ndzo, ndzo, ngwadjo amba, ashe, nlawe, nlawe, utosha wende waka dhwamana hatru, wende waka shefu, ndzo, ndzo, wende wanike ordre, ngwadjo amba, ashe, idjo kauharaya, no, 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 utsi, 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 ta, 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 utsi, utsi, buhari, ngwadjo amba, ashe, wende ministre wanike Hunika ordre, hunika ordre nifanye, pvangu tsifanya. Ano ngotsamba shashe, netawe. Ngotsamba she, ngotsamba shashe dangi dangi. Haina mndru ngutawe mwananya. Owatowa ze ordre ngwatawao, owanikwa ze ordre wawalembeleya. Haina mndru alembeleya, mndru ola mlembeleya, ola bali puli. Nitawe, tawa, ya Latwif. Ze aya ngizo pvanu, aya tsizo, ngadjo kaudja pvanu, ze aya tsa zinu ngazidjo kaudja harumwa ye sura tsa zinu pvanu. Ye ze aya izo piya ngizo pvanu. Yewe, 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 yewe. Haina mndru ngutsotsa utsamba, wewe wanike ordre nabihe, udjamba she, idjo kauharaya. Unike ordre ne namfunge, udjamba she, idjo kauhara kudja mfunga. Unike ordre nimkaza ndrabo, ashe, idjo kauhara kudja mkaza. Bo journaliste, wache, unambia ze ndrongoo nandziha, pvangu tsimkaza ndrabo harimwa le journaliste ndziha, tsimkaza ndrabo harimwa le journaliste ndziha. Wewe wanambia, wewe wanike ordre, udjamba she, idjo kauharaya. Utsintrebo hari. Ashe, wewe wanike ordre, wende dhwamana, udjamba she, utsintrebo hari. Nlawe, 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 nlawe. Aya, ya, ya. Ngapvo débat harimwa Suratul Ahzab. Watukufu, narandise sura, bismillah, uratsudjo tafidjo, kabo fundi, e yandise sura, bismillah. E narandise sura. Ba ngamono ngapvo wasa wa tafidjo, wasa wadjoka uréclame, wandzo ripveze randise sura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ngamwandiso Suratul Ahzab. Ikao nde ze groupe bo watukufu Suratul Ahzab. Ikao hahwandisa Suratul Ahzab. Ngamdjo unisamihi dakika ndzima basi, nitose maswahaba wadjoka uvumbulwa harimwa ye sura yinu. Ngamdjo unisamihi nirenge une seconde. Ngamdjo unisamihi nirenge une seconde. Namnisamihi nirenge une seconde, nitose maswahaba wadjoka uvumbulwa harimwa ye sura yinu, ne namna wafanya dini yaka uri waswili, ne namna wadjitoleya ze nvu zahawo ne ze mali zahawo, ro wanawashe, ro wanaume, waka utsongeze sura yinu idzube. Ngamdjo unisamihi niwatose, niwapvesheze salamu, yekinawo swahaba tsoyi, nimtose nkado ndzima, wakati nandise tafsiri yahe sura. Namnisamihi, je demande des excuses, une minute, nitose maswahaba, sha ngapvo tsoyi nandzo nimtose, ridjoka udja riwone ze aya zidjoka hamba ze habari pvo hari, sha mtsuandza nimtose, nge nandise sura bo watukufu ye tafsiri. Nde swahaba ikao, wakati wandru watsanganyiha, ye makafiri waka wendji, wakandza wauwe mtrume, wauwe maswahaba, ye makafiri wadjaza oharimwa eshiwandza, waka wendji halisi makafiri, Waislamu waka washashi, wahimi wapvauswe makafiri, Waislamu wadjuse matso wangale makafiri ngwao wendji halisi, ngaridjo wona wandru oharimwa esura yinu, basi wandru waweza djirinda zipvi, mtrume hambiye maswahaba uka, endo pvedjo renga oupanga wahangu unu, yaunike, yaurenge oupanga hangu unu, yawaniliye usiku wa leo. Ye maswahaba enyi mradjuso mhono, hamba nike obo mtrume, haina mndru ngwandzo undre daraja, ngwandzo undre utukufu, yarenge oupanga wa mtrume. Mtrume hamba, ويعطي حقه, sha mndru yaunike oupanga unu ye haki yahayo, yautukuze, oupanga unu yatsi urenge basi, yapvo mndru atsirenge handa ulo hafu, pvapvo kudja unike haki yahayo. Utsitso urenge oupanga unu wana na waili hulwa pvapvo basi ririki. Makafiri ngwao wendji, Waislamu ngasi pvapvi titi, ndedjo renga oupanga unu yaunike haki yahayo. Wandru uzisa e haki yahayo endri bo mtrume, hamba yawanile Usilamu, yawanile mtrume, yawanile maswahaba hata rishinde, hata rishinde, ne makafiri ngwao wendji warizingiza, piya wadja ngamwonao, ndedjo wana hata rishinde, tsi mndru djo wana ya ulwa, yawane ri ulwa sa ndzima, yawane ya uwe waili ya ulwa, hau ya uwe wararu ya ulwa, ndedjo shinda yafanye upanga unu hata uhundre ushindzi usiku wa leo. Ye maswahaba piya wadaza. Mtrume pvo yahamba ini mndru amba iyo tsi fasili. Yapvo mndru arenge jukumu kapvo wo umma, hurenge dhwamana he nkodo iyo. Apvo hurenge dhwamana uprotéger Waislamu piya harimwa nkodo iyo. Ne makafiri ngwao wendji, ye maswahaba piya wadaza, kapvatsi adjuso mhono wakati ula. Omwando ni wadjusa, sha pvo wambilwe condition, wadaza. Ngapvo swahaba tsoyi nandzo nimtose randzi, nge nandise tafsir, hata ridjoka honana naye, oharimwa ze aya zidjao, eka sa tsi waswili oharimwa ze aya izo, eka sa tsi waswili oharimwa ze aya izo ngamzi tafsiri, iyo ndo wakati ndjoka utowa omnofu ne le kondo hondo lahe swahaba uwo, ngamwandzo niureze salamu randzi nge nandise tafsiri ya Suratul Ahzab, ewe indo pvi nandzo nimre salamu, yadjuha, wandzo yarenge upanga wa mtrume, yarenge garantie, yarenge dhwamana, wayeshe, yautekeleze haki, ngamwone maswahaba piya wadaza, ngapvo tsola swahaba djuha mwono ngudjo. Raha ntsu mrambuwa ndrongoo ndro swahaba ola, namkeradhi wanama nimwangaliye mndru nimrambuwe, ba ngamwona maswahaba yadjuha wayeshe mdzima nda yayeshe, wandru piya wadjuha wasisi, wayeshe nde hamba ngurenge dhwamana iyo, ngudjo renge dhwamana iyo, ye nkodo ngedjo uhisa Waislamu ngwadjo ushinda. Kana hupuliliya hata, ze ndrongo ngudjo défendre, kapvatsi mzaha, yewe indwe be urenge dhwamana nkuu yinu, hatsengela tsola sha ntsu mrambuwa raha ze surwa raha ntsu mrambuwa. Imara nguba mwono hama hatowa itambaya kanisho, she itambaya shika sha rudju, hatowa itambaya sha rudju, she itambaya shila hashifungu she hitswa. Ngani mwono hafungu she hitswa, ngamwono hatsengele maswahaba mbuliye ndziya ngudjo, tsola hasa fungu she hitswa, renge itambaya hafungu she hitswa, hatsengela hosoni mwa mtrume, hambiya mtrume uka bismillah, ukaze pvanu bo mtrume, ngamdjo unike haki yahayo usiku wa leo, wo usilamu kauna usantsi no usiku wa leo. Kazo panga pvanu bo mtrume, ye dini ngedjo henda usiku wa leo, ye dini kayina uredjei dingoni, mtrume kuna hulwa usiku wa leo, kuna hulwa pvanu nami pvanu. Ye maswahaba wao kwana uduro ha pvanu, pvwatsina uka washindi, ye makafiri wala piya, na wake zihwi, wake milliers, 10 milliers, tsirenge dhwamana, nike upanga nandise, na mredjei dingoni, mi nde wandise habari, ngamwone swahaba hasa haboshe upanga wa mtrume, wo yabosheya o upanga wa mtrume, ngamwono hasa handiso triya geste za nvu, ikao ye geste yandiso itriya, ngamshangayo ntswelewa, handiso djidjusa, na udjagara, handiso tra position, handiso triya mharuba tu ipvo hari, ye nkodo rake djandisa, hadjibuwa, hadjagara, hadjusa triya pozi, ngamwono mtrume hamwambiya ukana, إن هذه لمشية. Hambe démarche iyo, مشية يبغضها الله, iyo démarche Mnyezi Mungu yeka yandza, iyo ya udjibuwa, Mungu yeka yandza ndrongo za udjibuwa, إلا في مثل هذا المكان, badi mahala manda pvanu, riwanila o usilamu, tsi huruhusu djibuwe, djoneso harimwa nkodo ya leo. E mndru kadjo djibuwa ye djonesa, ye djonesa, ye djionesa, ye fanya madhara una hwenda kiboneyo, iyo haram. Sha mahala manda pvanu riwanao ne makafiri, walo wendji, warizingiza, warihimila husoni ritsona namna, tsi huruhusu, fanya haina wandzao, enda ye marche wandzao, djusa wa mndru namna wandzao, djusa ufanye zo utoka handza, ngamwone swahaba wo ihatrende, handiso tra ze position zahahe, ye maswahaba piya, wasa wadjuse matsongo wamwangaliyao, hima nimlauliye nimre salamu, ndjeno nane mi nayo harimwa ze aya zilo Suratul Ahzab, ewe indo pvira ndzini mrambuwe ndrondrondro, ngamwono uso wandiso zagaza, wo iswahaba wambwa Abu Dujana, إنه أبو دجانة، يا أبو دجانة، Abu Dujana. Abu Dujana. Ngamwono ye swahaba tsoyisa tsi mrambuwa bo watukufu. Risa rimrambuwa ze surwaya. Harenge o upanga wo mtrume, harenge dhwamana. Hasa hahimi pvo hari ye makafiri wadjaza piya. Ngamwandzo nihulauliye nihure salam. Ya Abu Dujana. Ya Aba Dujana. Hamba yo paro ndopvi Abu Dujana. Abu Dujana, ngamina rendez-vous mi nawo harimwa ze aya za Suratul Ahzab. Ngamina rendez-vous mi nawo harimwa ze aya za Suratul Ahzab. Wakati ridjo waswili ze aya yizo, من المؤمنين رجال, ngamwandzo nihuone bo Abu Dujana. Wakati ridjo waswili ze aya yizo, ولما رأى المؤمنون الأحزاب, ngamwandzo nihuone bo Abu Dujana. Ngamina rendez-vous mi nawe nihudjuwe, ewe ndopvi bo Abu Dujana. O ushujaa unu ya unika ndo, o usubutu ya unika ndo, e ngodjo ka ufanyadje ne makafiri wazingiza wandru ngo wendji, ngamwandzo nonane mi ne maswahaba wadjo ka uvumbulo harimwa ye Suratul Ahzabi. Ngani mlauliyoni, nimreyeni salamu, mnisamihi, bo maswahaba watukufu mnisamihi, hauka ngamwandiso mwando wahe tafsiri wahe sura, sha tsidjwandza nitrende nimwandiseni, sha namnisamihi, ba ngamdjo ka ze aya izo ngamdjo ziwaswili, ya Aba Dujana, رضي الله عنك يا أبا دجانة. Hata ridjo honana harimwa ze aya zahaho djo ka waswili ravumbuwe, tsi unika ze salamu Abu Dujana. Nane maswahaba wasa tsena tsi mlauliyani, rimnikani ze salamu, ngamwono ngapvo swahaba, tsola pvo kawo, ye hambwa Al-Barra'u ibn Azib. Ngamwandzo nihuone, bo swahaba wambwa Al-Barra'u ibn Azib. Hakika ngamhutoso, haukana ze ndrongo katsi nyango, ye maswahaba wasisiza wazingiziwa, ngapvo mlango wandzo ubulwa, nedjo ka ubulwa, enga ubulwa wodje, ngamwono swahaba tsola wambwa Al-Barra'u ibn Azib. Ngaridjo humwono harimwa Suratul Ahzabi, hambiye maswahaba ukana, namrenge nguo, mrenge nguo na itambaya, mkaze, mnikaze pvo dju, yerifanye, namnivurize he makafiri waliyo, la hawla wala quwwata illa billah. Le goba libalwa, hula ngapvo makafiri wa ruvu, ngodjo fa iho, hamba namkaze mnisindihe, namtsonivuriza iho makafiri waliyo, ba ngamdjo bwa wo mlango uwo. Kuna uwahi bo Al-Barra, ngwadjo huwa ufe, hamba wo tsi ndami. Leo ndo usiku edini hawo dju, leo ndo usiku usilamu wendao, leo ndo usiku ya Kur'ani heyao, leo ndo usiku utukufu djao, namnikaze harimwa nguo mnivurize, bismillahi wa ala barakatillah. Ya Al-Barra ibn Azib, ngamina rendez-vous mi nawe nihudjuwe, nizo udjoka ufanya, ye maswahaba nyontsi piya ngamina rendez-vous mi nanyi, Aba Dardai, Abu Dardai, ngamina hamu na furaha mdona halata ndjo wasulize aya, zidjoka humvumbuwani, ya Aba Dardai, ngamwandzo nihuone bo Abu Darda, mwandzo nihuone bo Umar ibn Khattab. Mwandzo nihuone bo Uthman ibn Affan, mwandzo nihuone bo Ali ibn Abi Talib, mwandzo nihuone bo Abu Bakr Siddiq, ya ashaba Rasulillah. Namrisamihi randise aya, hauka nyi watukufu, mwaniliye dini, Suratul Ahzabi, mwonesa ushujaa, mwonesa usubuti, mwaniliye dini hata iriwaswili, kaidjari waswili djau, mtabiha, mulwaya, mvundziwa, mulwaya, mpulwe zitswa ne mihono ne mindru, mfanya haina zofanya, hata usilamu uriwaswili, leo ngasomao Suratul Ahzabi, yake makafiri waundjiliana, wakandza wangamize dini, sha Mnyezi Mungu hambehani bo maswahaba, hambehani mtriyani imani na kuraji, mwanile dini hata iriwaswili, lana liqaun, ngasina mahadisi yahatru sinyanyi, ze dakika zidjao, ne ze aya zidjao. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Nde aya ya mwando ya Suratul Ahzabi. Mnyezi Mungu ngurambiyo, يا أيها النبي, ewe bo mtrume mtukufu, اتق الله, ra Mnyezi Mungu bo mtrume. ولا تطع الكافرين, utsido twayi ye makafiri, والمنافقين, utsitwayi tsena o wanafiki. Utsitwayi, utsidunge ze amri zahe makafiri, utsitwayi, utsidunge ze amri zaho wanafiki. Za bari hindrini, إن الله كان عليما حكيما. Hauka hakika Mnyezi Mungu yende mjuzi mwendza hikma, mwendza hikma na sagesse za unika eziumbe zahahe. Mnyezi Mungu handise sura hambiya mtrume ukaya, أيها النبي اتق الله. Kapvatsi tsena ndjaparo ona harimwa Kur'ani piya. Nambiye aya harimwa sura, Mnyezi Mungu yambiya mtrume uka ra Mungu. Yo kalima dziro. Mnyezi Mungu handise sura hambiya mtrume, يا أيها النبي, e mtrume, اتق الله, ra Mnyezi Mungu bo mtrume. Ra Mnyezi Mungu bo mtrume. Subhanallah. Mtrume utsina madhambi. Mtrume yatsufaro madhambi. Mungu amwambiyo ka اتق الله, ra Mnyezi Mungu bo mtrume. Iyo nde mana pvoko aya ya mwando, ngayonesao edjirma no utukufu wahe sura. Mungu ngwambiyo mtrume uka ra Mungu. Ingapvo mndru uro Mungu yatrenda mtrume. Ngapvo mndru uro Mungu yatrenda mtrume. Ye mana Suratul Ahzabi yandise aya yo indri. Ntsi sura mzaha. Yo nde mana pvoko Umar bin Khattabi haparisa mndru ndziani mndru maskini. Hamwimisa Umar. Kato Umar nge dhwamana, nge dhwamana Amiri Muminin. Hamuhimisa hosoni mwa wandru hamba, يا عمر، اتق الله, ra Mnyezi Mungu. Wandru wakapvala wanerveha. Wandru wakapvala wadjinerve. Watsengele mndru wola ngwandzo wambihe. Umar hamba la, namzie. Ngamwandzo mumuwe. Namrenge mbe ndru mumunike yale. Namumunike sheo. Namumunike utukufu. Ye mndru yanamba nre Mungu, namumunike sheo. Mumtukuze. Wandru wamba, mndru uhimisa mfaume wa kamili. Ya uhimisa ndzia nambe ure Mungu. Umar hamba لا خير فيكم إن لم تقولوها. Kamtsina heri eka kamtsurambiya zo si madhwamana. Yapvo nyi tsi hindru. Eka wanantsi, kwatsusubuti wambiya e madhwamana, e maprésident, ne maministre, ne madirecteur, ne madéputé. Eka wanantsi kwatsusubuti wawambiya ukana mre Mungu, Umar hamba لا خير فيكم. Yapvo kamtsina ta heri, yapvo nyi tsi hindru. Yapvo nyi tsi hindru, nyi wadhalilifu, nyi ntsini, kamtsina hata heri. Eka kamtsusubuti mwambiye madhwamana ukana mre Mungu, nyi tsi hindru. وإن لم نقبلها. Umar ibn Khattab eka karidja kubali. Radjwambiwa uka rire Mungu redjibiwa. Pvo rambiwa rire Mungu resheleziziwa rakubali. Randza wala warambiya eka karidja kubali. Yapvo si tsi hindru. Yapvo si tsi wandru wa hindru. Eka karitsukubali radjwambiwa uka rire Mungu, yapvo si tsi wandru wa hindru. Subhanallah. Umar ibn Khattab, Hadjibiwa hamnika kado. Omar hambilwa ka ra Mungu, hadjibiwa mnika kado. Mtrume wonde mtukufu hambilwa ra Mungu, hadzubisizwa Suratul Ahzab. E aya yandisa ka ra Mungu bo mtrume. Mtrume hadjibiwa kadja hausiu. Zabari hindri ni pvokwe madhwamana wahe ntsi yahatru ya Komori kamrambiya mdru ka ra Mungu, ye uhurenga haurende adui, haufungu, hahutabisha. Zabari hindri. Eka dhwamana mdru amwambiyo ka ra Mnyezi Mungu, ye uhuona ka humdharau. Le kalima la ura Mungu lirendwa ukabala hudharau mdru, no Wakomori. Wakomori warenge le kalima la ura Mungu, labuwa ye Suratul Ahzabi, walirende uka ilo kalima bi. Eka hwambiya mdru ka ra Mungu, nguhurendo adui. Eka hwambiya kuri Mungu, nguhurendo adui. Hata malahoni, le kalima ilo lirendwa uadui. Eka hwambiya mwanamshe waho ka e kuri Mungu, nguhurendo kabala ye adui. Eka hwambiya bani yaho ka kuri Mungu, nguhurendo kabala we adui. Eka hwambiya mhuu waho kuri Mungu, nguhurendo ka ye adui. Wambiye mdzadze waho kuri Mungu bo mdzadze, nguhurendo ka ye adui. Nguhukaushiyo, ahwambiyo ka, ngu ndani, ngu nda Mungu ngofikiri ka mi ndo. Ime hwambiyo ka tsirende, ye udjo kamila urende, wamila ura Mungu. Ra Mungu mwanadamu. Ra Mungu urentse madhambi. Ra Mungu urentsi zembi. Ra Mungu ufanye ze ndjema. Ra Mungu uswali. Ra Mungu hentso yenge dini. Ra Mungu hentso yenge wandru wahe dini. Ra Mungu. Ra Mungu. Le kalima ilo lirendeha. No Wakomori ngwalidharauo. Ngwalirendao adui. Ngwalirendao tsi hindru. Haina mdru yambiya mdru ka ra Mungu, yapvo mdru ngumwono ka ula adui. Eka hwambiya mdru ka mwanama kuri Mungu, yapvo nguono ka we adui. Mdru ngudeyo mdru ambiyo ka kuri Mungu waziya hodeye mdru wo bure. Apvo nguono ka umdesha nlawo, utsibesa mfera. Yetsi urende, kumi ndja udeya, tsi hwambiyo ka ra Mungu. Yapvo zabari, ko engo mdeyo zabari. Mdru ahwambiyo ka kuziya hodeye mdru wo bure wa ra Mungu. Hatsu hwambiya ra Mungu, ittaqillaha, ra Mungu. Yapvo Muislamu déjà s'énerve. Ika utsambiya ka kurantsi hodeye mdru wo, wa ra Mungu. Apvo basi, apvo zile ngoza hasa décourager. Pvala s'énerve, hasa hausiu, hauono ka we adui. Huono mdru nguno mvinyo, kuziya mvinyo yo wa ra Mungu. Pvala basi. Pvala s'arendeha ukaya adui waho. Pvala katsandza bwele tsowoni, randzi tsambiyo ka kuri Mungu waziya mvinyo iyo. Pvala nguono ka we adui. Pvala nguono ka upvala we adui. Ikwambiya ka kuri Mungu wavaya ndro, pvala we adui. Kuri Mungu wavaya ndro, pvala we adui. Kuri Mungu waswali, pvala we adui. Intsi haki, pvo yaka ko dahoni hunu ndru kwatsu swali, kuswali wa ra Mungu, pvala basi, pvala we adui. Heka hwambiya Mkomori uka ra Mungu, basi apvo hwandza ya ude. Ika hwambiya Mkomori uka ra Mungu, basi yapvo hwandza ya udeye, ya hurende adui, ya hurende tsi hindru, ya usijini, ya ukaze ndrabo, ya hufunge, ya huwe, hata ngodjo ngudjo huwa yafe, ngudjo huwa ufe, hauka humwambiyo ka ra Mnyezi Mungu. Basi, utsimwambiye le kalima ilo ka ra Mungu. Utsimwambiyo ka ra Mungu. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Fundi endelea ze aya isheleze minuti tsidjohisa. Baramba ngarandisao ye suratu yambwao Suratul Ahzab ya baliya. Wandru watsohandza wambilwa uka ware Mungu ho malahoni. Watsungofanya madhambi wefanya mbi, sha mdru atsimwambiye uka kuri Mungu warantsi. La hawla wala. Na pvo ngwamba we Islam, mi ntsuelewa Uislam. Ye Mnyezi Mungu atsoambiya mtrume ra Mungu, mtrume utsina dhambi. Ye mtrume werwa wahayi, hatsoambilwa uka ra Mungu. Mkomori kutsandza mdru ahwambiye uka ra Mungu, yapvo mdru ude. Yapvo ngomrendo adui, yapvo ngomde, ngomsijini, ba mdru ahwambiye uka kuri Mungu. Ra Mungu urentsi mvinyo, yapvo udeya. Ra Mungu uhentsi twabiya mbi, yapvo udeya. Ra Mungu uswali, yapvo udeya. Ra Mungu uishileze darasa, yapvo udeya. Ra Mungu uhentsi ushamfu, yapvo udeya. Ra Mungu uhentsi ndrongo mbi, yapvo udeya. Kadja udeya, hamba ra Mungu, ra Mungu. Yapvo mdru nguho usiuza barindri. Bo Wakomori watukufu, mtsandza mwambilwa uka mre Mungu. Mrambiya mwanadamu mwananya mwana uka ra Mungu. Hawambiya dhwamana ra Mungu, apvo basi Mungu tsodja nda afungwa. Eka utsoambiya dhwamana wa daula uka ra Mungu, apvo basi na mrenge mumfunge. Zabari, uyamba mdru nambiyo ka nre Mungu ndo. Amlo ka mi kado ra Mungu, apvo basi. Eka utsoambiya dhwamana wa daula uka ra Mungu, ngotsodja nda wafungwa. Wambiye mwananyaho ra Mungu ya huyenge. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Narendelee ba Mnyezi Mungu ngurambiyo ukana, wattabi', dunga bo mtrume Muhammad, narishiye. Wattabi', dunga bo mtrume, ma yuha ilayka. Mnyezi Mungu elezo, bo mtrume na Waisilamu, dunga izo ikao ndizo waerewa ni Mnyezi Mungu. Utsidunge zahe makafiri. Kafiri atsuhwambe ndrongo zilo kinyume na Mungu na mtrume, huzidungu. Mnafiki atsuhwambe ndrongo zilo kinyume na Mungu na mtrume, huzidungu. Wattabi' ma yuha ilayk. Dunga izo werewao bo mtrume. Dunge Kur'ani, udunge ze mirongo ya Mungu bo mtrume. Ma yuha ilayk min rabbik. Dunga izo werewa ni Mnyezi Mungu bo mtrume. mtrume, na haina isilamu ya huamini na dunge izo Mungu yapveha. إن الله, hauka hakika Mnyezi Mungu, كان بما تعملون خبيرا. Mnyezi Mungu yeye nde mjuzi udjuwa izo mfanyao. كان, ngeye. Utsudjamba uka كان hakaya, yapvo Mungu katsi, ukapvo haka udjuwa pvaka tsudjuwa. La, eka hwishiya كان, كان hakaya, oharimwa ye Qur'ani ngiyo na tafsiri ntsanu. Ngapvo كان oharimwa ye Qur'ani eka Mungu nde uvumbulwa, yapvo ngambao ما زال, ngeye. Yapvo yahambwa كان, ngeye, ما زال, ngeye toujours. Eka Mungu nde uvumbulwa, كان الله غفورا رحيما. Utsambe hakaya Mnyezi Mungu ado samihi, kazambwa. Eka hwamba كان, emana pvo ما زال. Eka Mungu nde uvumbulwa, ye كان, mdru ka tafsiri ambe وكان الله, hakaya Mnyezi Mungu. Yapvo katsi. Ye كان kaukaya, ye katsi. Mdru amba وكان الله, ngeye Mnyezi Mungu. Nde mana كان apvo. Utsamba kashe harimwa ye nahau, harimwa ye nahau yambo ka كان, yo fiilu madhi, yo verbe passé. La, yo verbe passé harimwa makalima mandrwadji. كان ngiyo na tafsiri ntsanu harimwa ye Qur'an. Eka Mungu nde uvumbulwa كان, emana ما زال. Mungu toujours nge. Ngapvo كان indrwadji yatsueleza uka, ngapvo كان ndrongo zapvira. وكانوا, wakaya, ndrongo zapvira fiilu madhi, ma verbe ma yo passé. Ngapvo كان ilezao ukana indrini, وإن وجد, eka uhundru. Yo ketsueleza uka ngeye, au hakaya, au ndrongo zaka. Ngelezao eka hutrouve ndrongo. Aya Mungu amba indrini, وإن كان ذو عسرة. Ye كان ye mana pvo, si tu trouves quelqu'un, c'est très difficile pour lui, regardez les choses, c'est facile. Eka uparisa mdru ulo na difficile ya ndrongo, كان yapvo, nde eka uhundru. Wala hadisi hao, yapvo كان, yo ngiyo na tafsiri différent, haina harufu harimwa ye Qur'an. Utsudjorenga إذا, huitafsiri sawa, إذا harimwa sura fulani, yo tsi sawa na إذا harimwa sura fulani. Haina sura ye kalima ngilo na tafsiri yahayo. Utsudjofikiri ukapvo, sha hunu yamba أمامهم, ndo أمام, ndo usoni. Oui, sha ngapvo aya yamba أمام, emana pvo, وكان وراء, ye shiarabu وراء, derrière. Sha ngapvo aya yamba وراء, ndo usoni. Na pvo iyo kalima ndiyo, وراء, derrière, sha Mnyezi Mungu amba وكان وراءهم, ho usoni mwao. Na pvo iyo وراء, she kiarabu وراء, derrière, sho harimwa ye aya, ndo usoni, harimwa ye aya, hayizo mdru atsudjofikiri ukapvo fuo, non, non, non. Ye Qur'ani ni ketsuandza mzaha, ketsuandza bêtise. Ngandzo mdru adjuwe nahau, mdru adjuwe ye grammatique ndro, yadjuwe ye nahau, yadjuwe ze hadithi, yadjuwe ye lundrungo, yadjuwe ze ndrongo ndro, mdru adjuwe balagha, mdru yambe. Mdru atsudjofanya msadjadja na, non, non, non. Inu nde Qur'ani ya Mungu. Inu haina harufu ngiyo na kalima. Haina harufu ngiyo na maana. Nde mana Mnyezi Mungu amba, إن الله, hakika Mnyezi Mungu, كان toujours ngeye, بما تعملون خبيرا, harimwa izo mfanyao ye nde mjuzi Allah. Mnyezi Mungu ye nde mjuzi wa izo ikao ndo mfanyao. Na rindjiyo harimwa ze aya bo watukufu ridjo hendelea, ba Mungu hasa hatrende harongoza mtrume. Pvo yarongoza mtrume ngapvo zasa djo djarambiye zahe duniya, ne zahatru zabidi piya maesha hatru yanu. Mnyezi Mungu ngwambo ukana, ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه. Mnyezi Mungu kadjadjaaliya mwanadamu yakane roho mbili harimwa omoyo, kaikiri. Mdru kadjukana roho mbili harimwa mwanadamu mdzima. Ye mana pvo ndri bo watukufu, ishiya ndro, ridjo hendelee aya. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه. Yo kaikiri mdru yakane roho mbili. Harimwa roho. Yo kiri mdru mdzima ngena roho mbili, kaikiri mdru tsokana roho ndzima haina mdru. Haina mdru tsokana roho ndzima. Eka ilawa pvo basi, sazisa. Haina mdru kana roho ndzima. Basi mengoni mwa ze tafsiri zaho wanazioni maulama ibo watukufu mdru adjuwe ndro. Nde mana Mnyezi Mungu yamba ukana. Mnyezi Mungu akaurongowa harimwa hadithi al-Qudsi ya ukana. Mnyezi Mungu akaurongowa, hakaudjorongowa ho utukufu wahe hamba ukana. ما أجمع أمنين في قلب عبدي. Subhanallah. Mnyezi Mungu hamba ndjaparo tsanganya amani mbili harimwa roho ya mdru mdzima. Haina mdru duniani namnika amani ya lawo ndro na maesha mema, yatsomhara ne akhira. Katsina haja na darasa, wala mawaidha, wala katsu, emharo wahe ketsi mhara ne kiyama. Yapvo wotsi mnika utulivu duniani, ngu plane, entsu ya kiyama ngamdjo mtria uhara ngudjona iho iho ndo adjo utapale roho. Sha wola namtria uhara duniani. Nge roho yahe, ye urindrindra, ye ukamhara, pvo yatsuswali, pvo yatsufunga, pvo yatsushe darasa, ye roho yahe ye ureleya, ye ba ho kaburi namdjo kadje, ye roho yahe tsimtriya uhara dunia. Basi uwo nakene garanti uka uwo ngamdjo mtriya amani ntsu ya kiyama kana ukamhara. Mi tsitsanganya ndrongo mbili wakati udzima namnika mndru. Mwenyezi Mungu amdjo unika ndzima. Imma nihunika utulivu duniani, ukutsina haja. Ye roho yaho samfu, kudjaparosha darasa walila, kudjaparosha darasa wasikitiya, kudjaparosha lo mwiso waho, kudjaparo swali washeleya, kudjaparosha Kur'ani washeleya, kudjaparo kamhara ne kiyama, kudjaparo, ye roho yaho samfu, we samfu, kudjaparo kamhara na ndrongo ya dini hata. Basi apvo djoka Mungu unika ye roho nkuu iyo duniani, entsu ya kiyama ndiho djoka rimwa lebaya. Iwe roho ngedjo ndo tapala dja, pa, pa, pa. Sheka haunika hunu ngawe mhara, we ureleya, ebe kiyama mdjo kadje, ebe kaburini, ebe madhambi, ebe Mungu ansami, ebe kadja sami, ebe adja. Eka hunu duniani Mungu unika uhara uwo, basi apvo iyo dalili uka iho, ngwandzo ende ya unike raha iho. Iho ngondo ya unike raha. Iho roho ngendo ya tuliye. Iho roho ngendo yake harimwa kheri. Iho roho ngendo yake harimwa bardani wa salama. Iyo nde mana pvo kawo, Mwenyezi Mungu eka djutsanganya ndrongo mbili harimwa roho ya mndru mdzima. Imma utsanganyizize uhara wa Mungu, imma utsanganyizize uka ukutsi mhara na Mungu, uya utsanganyize. Ure Mungu utsire, utsanganyize. Au ya utsanganyizize, nde mana mbilo ukana harimwa wanazuoni wakaheleza uka, لا يجمع الله كلام الشيطان وكلام إبليس في قلب عبد. Yo kaikiri. Keno paro kiri. Keno paro kiri. Mwenyezi Mungu yarenge emirongo ya shetwani, yaitsanganye ne mirongo ya Mwenyezi Mungu harimwa roho ndzima. Jamais. Yo kaikiri. Yo kaikiri. Yo kaikiri. Eka mwanadamu emirongo ya Mungu isendja ho rohoni, yapvo ze ndrongo za kishetwani eroho yo kayandza, yo kaidjibiwa. Hauka eroho isaindje emirongo ya Mungu. Allah. Eka emirongo ya shetwani isaidja ho rohoni, yawe mndru uwo yekadji hwandza edini ya Mungu. Mtole darasa hata, mweleze hata, kano paro ishiya, au ka Mungu yekadji utsanganya ndrongo mbili harimwa roho ya mndru mdzima. Imma Mungu yatiye ye dini uyandze, au wandze unafiki, wandze ukafiri, ndzima apvo. Mungu ya, ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه. Kena ukiri. Kaikiri. Imma eroho haho, Mungu asa utiniya imani, yapvo udjibwa ne za dini, darasa, wandze ishe mawaidha, wandze ishe Kur'ani, wandze ndrongo halafu, husha zindru wadjo kudjibiwa, husha ndru ngo balini kutsudjibiwa, husha ndru wadeya kutsudjibiwa, husha ndru wakaliya kutsudjibiwa, hauka Mungu hasa hautiya ye imani, yapvo kuna udjibwa ne za shetwani. Eka ngawe ne za Mungu rohoni, mndru kadjibwa na shetwani. Sha, eka ngawe ne za shetwani ho rohoni, yapvo kuna paro djibwa ne za Mungu. Yapvo ngono djibwa ne za shetwani. Kuna paro djibwa ne za Mungu. Mkauka wewe, shetwani hasandja ho rohoni. Yapvo ngodjo djibiwa, eka ngamkaliyao, ngodjo djibiwa, eka nganyi pvahanu ngamkaliyao na utsesha wandru. Hari fulani arende dje, mdotse. Hari fulani arengwa, ngodjo djibiwa. Hauka eroho haho, eza shetwani nde zadja ho rohoni. Shetwani nde zadjaya ho rohoni. Apvo kapvatsi place undja dini. Eka mndru ado andza ambe, eka mndru antsi ho fumbwe mndru uwo naye. He, rilawe. Hauka eroho haho kaitsina, kaitsushinda ya renga. Kena ukiri renge. Eka mndru ado shaka, usha mndru abuliya darasa, namba ye darasa yao. Eza ba, ngemtabishao. Hauka eroho hahe, eza shetwani zidja ho rohoni. Yapvo kapvatsi place. Kena ukiri zindji eza Mungu. Eza Mungu kazina udjuwa zindji. Eza Mungu zo kazende mahala zatsanganyihana na shetwani. Imma ndzima, ndzima. Imma eza Mungu zika rohoni, imma eza shetwani zika rohoni. Madja, kekiri, kena ukiri zike zo mbili. Lazima zike ndzima. Ngo dégagé ndzima. Ngo dégagé ndzima. Ayizo, hawo wandru wakantsi pvanu ngwanao mvinyo, udjwandza wambe ka kurantsi mvinyo yule, nlawe, nlawe. Adjwandza ishe darasa, nlawe, nlawe. Hazo she nlawe. Hasabari, hauka, yeye, eza shetwani zidja ho rohoni, katswandza ishiye zila za Mungu. Hayizo katsutsanganyiha pvwadzima. Hayizo ngandzo mwanadamu yashinde yadjuwe ye pvanu rohoni hahwe namna udjiwonao. Eza Mungu nde zilo rohoni, au nde za shetwani. Ngandzo mndru angaliye izo yafanya opvo tasi. No pvo mtsana mndru yadjipvime. Yadjangaliye uka, ye pvanu roho yahangu. Mungu hadja ila uka, nde za Mungu nde zilo rohoni, au nde za shetwani. Wanga, angaliya izo kudjibwa nizo rohoni. So angaliya izo kudjibwa nizo, udjibwa na ndi, udjibwa na darasa, udjibwa na Kur'an, udjibwa na ndrongo za dini, udjibwa na ndrongo za kheri, udjibwa na ndrongo za sadaka, udjibwa na ndrongo za swala, udjibwa, yani udjibwa, eka usha mndru ngu kali, wo utabiha, wo kwandza ushiye, mndru ngu deyo, wo utabiha, wono filmu za kichafu, wo pveza usupprime, wo kudjibiwa, wono filmu za uchafu, pveza uzimi, wono audio za uchafu, pveza utwani, ze ndrongo mbi, zo utabisho rohoni, wo udjibwa neze ndjema, hau wewe, eka wono wandru ngwakaliya wo udjibiwa. Wandru ngwa harimwa bali wo udjibiwa. Wandru ngwa deya wo udjibiwa. Wandru ngwa, yani, lazima izo ziko udjibiwa. Mndru natso djijije waye. Tsi mpaka mndru adjudjewa, mndru natsodjangala wa yadjipvime roho. Okay, roho haho namna uliyo ndayi. Ngofikiri uka Mngu haudjaaliya roho ndayi. Nde ya Mngu, yandzo Mngu, au nde yaheza shetwani. Hayizo mndru natsungwe ndzima bo watukufu. Narendele, eshele banga bo ndrongo mndru nandzo zambi. Mnyezi Mngu haelezo ukana: ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه. Mnyezi Mngu kadjadjaaliya harimwa mwanadamu yakene roho mbili, yo kaikiri harimwa roho yahe. وما جعل أزواجكم. Mnyezi Mngu kadjadjaaliya owandru waume wahanyu, اللائي تظاهرون منهن, au wandru washe wahanyu, wandru washe wahanyu, اللائي تظاهرون منهن أمهاتهم. Kena ukiri, yaani wala wandru madzadze. Ikao, mndru ngulelo mndru, halafu mndru ngwambo uka ula mwana wahe djau, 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 halafu ye mbaba wola, yadje yarenge e mwana wola, yadoparwa naye, yaani, nantimiza aya randzi ngeneleze, وما جعل أدعياءكم أبناءكم. Kena ukiri, Mngu kadjadjaaliya ye mwana wa mrabadje, nde mwana tsi wahaho, sha humrenge, humfanya mawaho, wazungu ufanya iyo, mndru adoparwa naye, ika mndru hafu harithi naye, uwe mtsidji mrambadje kizungu, ngwafanyao iyo, hama nde wazungu, hama tsidji ya marihana, arenge watoto, hawafanya mawahahe, nguparwa naye, ne mndru mmahahe na izo. Basi Mnyezi Mngu ngwelezo uka, owanaziwana, mwalelao, mwatsuwazaya, wao tsi wana hanyu, sha wao wandru mwarendao zema, mwasaidiyao. Ngwele hadisao, kena ukiri e mbaba yaparwa naye. Nda wala wambo adopté, hende inu wambo ze adopté. Yaani adopté, yeka u adopté mwana, kuna udjuwa uparwa naye. Kena ukiri. Yeka wende urenge mna mwana hum adopté. Ngandzo ye mwana uwo yaparwa na mbaba hahe. Yamzaya. Sha kuna udjuwa wewe udoparwa nola. Kena ukiri. Yeka usofanya adopté, tsidja adoptation, adoptation izo. Basi ye Kur'ani. Ye Suratul Ahzab ngeleza uka ze adopté izo bo watukufu. Mnyezi Mungu hamba, وما جعل أدعياءكم. Nda ngaso harimwa aya numéro 3 pvanu. Mungu kadjadjaaliya owana mu adoptéo, adiya uka wao wahanyu. Hayizo yo haramu, eka u adopté, umsaidiye basi, sha yaparwa nawe bo mbaba, yo haramu, kana udjuwa yaparwa nawe. Mnyezi Mungu ngwelezo, ذلكم, omrongo wahanyu wo mdingo wamba, قولكم بأفواهكم, uwo mrongo walawana ohanywani hanyu, neze hanywa zahanyu, والله يقول الحق, Mnyezi Mungu nde wambo ye haki, وهو يهدي السبيل, naye nde wokowo wandru wadunge ndziya ya haki. Ehe, rifanya dje bo Mnyezi Mungu, ادعوهم, na mwapare, لآبائهم, no wababa hawo wawazaya. هو أقسط عند الله, iyo nde ndjema hosoni mwa Mungu, na mdo paro wana no wababa hawo wawazaya, mtsido wapara na wababa watsuwazaya. Bo watukufu, na mwishe aya randzi ngeneleze yo uradji, ادعوهم, na mwapare, لآبائهم, no wababa hawo, ehe, هو أقسط عند الله, iyo nde ndjema hosoni mwa Mnyezi Mungu, ehe, eke mna mwana ula harengwa mtiti bo fundi, exemple, mna mwana yarengwa mtiti, karitsudjuwa mbaba hahe, mna mwana yatima, mrenda harimwa jumba la mayatima, exemple, c'est vrai, ngizo kazitsi, ngizo kazitsi, ngizo. Ye Kur'ani ngeleza Suratul Ahzab itsamba yinu ribele maesha tu. Suratul Ahzab kapvatsi mbaronga tsorambiya. Ye sura yinu ribele maesha piya. Hayina maesha hatru ya ribele harimwa sura ni Suratul Ahzab. Eka bo fundi mrenda harimwa jumba la mayatima, orphelin, exemple. Quand je partirai à la maison, il y a deux orphelins d'enfants, 3 ans, 4 ans, et j'ai adopté. Halafu nirenge nimlele, e yapvo dje, ntsudjuwa mbaba. Wala mna motro yatima, enda hantsi harimwa jumba ya la assistance sociale, ya lolo, hula tsi mrenge tsi adopté. E yapvo nifanye, Mnyezi Mungu ngudjibu le suala harimwa aya. Nda inu uyo, hamba indrini, فإن لم تعلموا آباءهم. Eka kamtsudjuwa owababa hawo wawazaya, yarifanya dje bo Mnyezi Mungu, فإخوانكم في الدين, wao wananyanyi ha Mnyezi Mungu, wao wananyanyi ومواليكم. Hayizo, wanu wananyanyi na wandru wa heri, ikao mwamiliki, sha utsi wapare nawe, utsimpare nawe. Eka kutsudjuwa mbaba he mzaya, ngodjo mpara uka mon frère fillah. Mwanama, basi, tsompara, mwanama wa Mungu, basi. Sha utsimpare nawe wewe. Utsompara Abdullah, mkazele dzina, Abdullah. Mkazele dzina, eka paro Abdullah, basi. Eparo Abdurrahman, Abdurrahman. Abdurrahman, basi. Abdullah. Abdul Majid, Abdul Alim, mpare le dzina lahe, tso mpare le dzina lahe, ye mbaba rimpare na ndo, fa ikhwanukum fi ddin, wo mwananyanyu. Tso mkaza fillahi, mwandzani watru ha Mungu basi. Wo mwandzani wanyu, mwananyanyu ha Mungu basi. Sha kuna udjuwa udjikaze naye, be shwa kutsudjuwa mbaba hahe, utsidjikaze naye, utsiparwa naye, hauka wo tsi mbaba. We tsi mbaba hahe wa mzaya, Mngu ngu haramisho harimwa ye aya yinu, ze décret sa zidja, kaitsina hunu, ibofu yapvo, yo kaitsina hunu wala hunu, tsamba Suratul Ahzabi, haka udjaeleze ndrongoo piya. Suratul Ahzabi, ye maesha hatru, ngamdjo do ishiya ndzima andzima. Ro walo Farantsa, ngamdjo isha ze habari zahanyu piya pvanu, Suratul Ahzab. Ro walo Komori, ngamdjo uziparisa pvanu. Ro walo Warabuni, piya ngamdjo uziparisa. Haina mba ro ngiyo pvanu piya. Ngarendao ye aya. Mnyezi Mungu hamba hindrini, "Walaysa alaykum junahun." Kamtsina mba tabu wala mba foti, fima akhtatum bih. Harimwa zila mwakoseya mwatsuka udjuwa. Yatsuka udjuwa, yapvo apvaha Mngu ngudjo msamihi apvo yadjuwa, na shanje yambiyo wandru ka, namnisamihi, wala mi ndjaka udjuwa, halafu mwana ula mi tsi nda mnamzaya, sha tsi ndo parwa naye, ezo namnisamihi, mtsudo nipara naye. Awe! Oh, Mngu tsu wadjene zabari. Hamba hindrini, wala junaha, kapvatsi tabu. Alaykum, ho dju mwanyu, pas de problème. Pourquoi? C'est qui? Fima akhtatum bih. Harimwa zila tabu ne ze foti mwafanya, yatsuka udjuwa. Mndru harenge mwana utsi wahe, nguparwa naye. Hadjikaza naye, na yetsi nde yamzaya, mndru nguparwa naye, yapvo, kapvatsi tabu, ngodjo samihilwa, pvo watsuka udjuwa, watsaha samaha, sha eka kudjatsaha samaha hufu, kuna usamihilwa iho ngodjo nda wanu kwa lebaya, yapvo ngandzo utsahe samaha hunu duniya na pvaha, upveze ustahe istighfar, pvo watsuka udjuwa, Mngu usamihi, haizo ila mwatsuka udjuwa ne ze foti, Mngu ngudjo msamihini mtsahe ze foti, mtsahe ze samaha, ehe. Walakin, sha ilo na tabu, ma taammadat qulubukum, nda zila mwa existe mwaka ufanya ha kusudi, mtsandza mshanje, yo nde problème. Walakin, sha ye tabu ilo yapvo bo watukufu, ma taammadat qulubukum, nda ila mwa kusudi ze roho mfanye, wambilwa urentsi utsokiri, ukana mrilawe ba nde maesha hatru. Yapvo bo watukufu, eka ngawe na mna mwana ngomlelo, mbaba he hafu, utsambe ukana, mi ntsumwambiya, uka mi tsi nde namzaya, ba ngudjo traumatiseha, kapvatsi za utraumatiseha, au tsi utraumatiseha. Eka hukubali udo parwa naye, yapvo basi, usa undjari mwe aya, yo haram. Ye aya isa ngiyo clair. Ngandzo wambiye mwana uka bo mwa, mi nde uhulelo, mi uhwandza, hama mbaba haho. Moi, je t'aime, je suis comme ton père. Oui, il faut dire tout. Lazima mwambiye uka mi uhwandza, hama mbaba haho. Mi uhwandza, hama nde yahuzaya. Ngamhandzo, hama utsinirenge uka mi mndru wa hule, tsoni préférer comme ton père. Mais, mimi, tsi nde mbaba wa haho nahuzaya, yahuzaya ye uparwa Abudu, awe yahuzaya uparwa Madi, awe yahuzaya ye uparwa, yani Kaburushu, awe yahuzaya uparwa Mkomri, awe yahuzaya uparwa Iburwa, awe yahuzaya uparwa fulani, lazima mndru ake clair. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ulawana ne aya yinu ngurambiyo. Harimwa hadithi ya Mtrume ulawana ne aya yinu, haina mndru yakubali. Man radhiya, haina yakubali, yado parwa ni mbaba utsi wahahe yamzaya, lan yashumma raihatal janna, kana hwisha le vushe la mbepvoni. Bofu, éclaircir ndro relewe ndro. Je, Mtrume ngwambo haina mndru yakubali, yado parwa ni mbaba utsi wahahe yamzaya, kana hwisha le vushe la mbepvoni. Ibofu, ye situation yapvo dje bo fundi yapvo rifanye, yapvo ye situation yo bo watukufu. Yapvo ye situation yo bo watukufu, wa kheri, wa djamalifu, wa baraka, yapvo ngandzao. Mndru yambiyo hawo, yambiyo wandru. Eka wandru wahuzoweya wananyaho ngwadingo hupara uka we, mathalani, ishata, mathalani, ishata Jacques, mathalani, Isaka Jacques, au mathalani, Mariama Roberto, ngandzo wambiyo wandru ka, namkeradhi, ba ila mba karatasi, naninkiwayo, nakaupashiliya, ila mba karatasi nrumiyao hazini Farantsa, lazima mrambiye wandru, mrake clair, ngandzo wambiye wandru ka bo washe bo watukufu mtsuduni para le dzina linu, Lazima uke clair, mtsudoni para le dzina linu, sha ila mba papier, nahundre maesha, nifanyo mba hazi Farantsa, nifanyo mba hazi mahala fulani, mrumio ye Jean Kwanjok, uka mbaba yo parwa Jacques, au mbaba yo parwa Jean-Claude, au mbaba yo parwa Jean Kutu, au yo parwa Hantuku, au muhimu, sha le dzina, mbaba hangu yo, wambe uka yo parwa Iburwa. Wambie wantru, ika wisha mdru ngu paro ndziani, bo ndopvi wa Jacques, ambie mdru ka, mbaba hangu ye uparwa. Subuti wambe ka mbaba hangu ye uparwa Zitumbi. Au wambe ka mbaba hangu ye uparwa Mdopvi. Mwambie wantru, ambie wantru. Nebaki uka pvala ngawe na mba karatasi ya kidharura, wirumiao aéroport, upashiye utsahe maesha. Neibaki harimwa dharura ya ki aéroport, uka udéposer mba papier wa aéroport. Uike harimwa dharura uka ufanya ohazini, mathalani ukana mba papier waka urumia, ya dzina la mndru waka urumia ohazini, exemple, sha wandru watsudo upara le dzina ilo we kubali. Utsikubali, eka ukubali, udo parwa le dzina ilo, udo parwa eka hukubali, udo parwa na mbaba utsi wahaho. Yapvo iyo dangereux, bo watukufu wa kheri. Mndru natsi haraye mbaba hahe, ba ngapvo waono haya, ho parwa no wababa hawo, baro wababa hawo mamaskini. Wababa hawo mamaskini, mbaba hahe katsina mba hindru, yapvo ngapvo waono haya, ho subuti. Wallahi, ngapvo Wakomori, wako uona haya, ho vumbwe madzina ho wababa hawo. Ngapvo Wakomori, wako uona haya ho vumbuwe madzina ho wababa. Mi ntsolewa, epvanu ngo mhara nendri, ko yende uzaya. Eka ye mwema, ye mbaba haho. Eka ye muyi, ye mbaba haho. Eka ye shonga, ye mbaba haho. Eka ye na baraka, ye mbaba. Il y a des gens, wallahi ngapvo wana Wakomori, kata wanawashe na wanaume Wakomori, c'est vrai. Wo uona haya ho vumbuwa uka hazalwa ni fulani. Ye uona haya. Hata eka umuzisa, ye mbaba ho ndo, wo kwa wandza. Wo kwa wandza wavumbuwe, yani, ça veut dire, subhanallahil azim, yani, son voir de honte de parler le nom de son père, son voir de honte. Comment c'est honte, yani? Izo ngono haya, la hawla, ukamdja tsivumbulwa ka mbaba hahe fulani. Izo, na mkeradhi bo watukufu, mndru yado hamba, woyi mwana nimlelao, sha we tsi wahangu. Mtsidoni para naye, eka mndru ngulelo mwana wa wandru, mndru ngulelo mwana wa nkabu, eka ngolelo mwana wa nkabu, subutu mwambiye, utsione haya. Mwambiye, baba kudja djipva sheo, aba hudjinika sheo ha Mungu, aba hudjinika utukufu, bo mdzadze utsione haya, ukapvo ntswambiye mwana, mwambiye bo mdzadze, mwana hangu, raha we djafa, ba ka hufuni izo ngodjenda mroni, we hifani izo ngodjenda mroni, ka kudjambiye mwana uwo, ngodjo hotori, pvese ustaghfiru, wambiye mwana, uka bo mwana ha, pvale mbaba woyi, uparwa wo nayo harimwa ye kartasi, we tsi nde huzaya. Na mwambiye wana hanyu, na mwambiye wana hanyu, kapvatsi kashma, mrambiye mwana. Mrambiye wana, bo mwana ha, pvale mwana, surtout ndanyi Wakomori. Pvoko ngamtsungo déclarer wandru, wala déclarer ni mwana mmahe, wala déclarer ni mdjombahe, wala déclarer ni ndopvi. Ana, Komori, kamwambiyo wana wawo, za kweli, kamwambiyo wana wawo. Wana wawo watsido parwe keli wazidjuwa. Wamwambiya, namwambiyo wana hanyu wawo, namwambiyo wana hanyu. Eka kamdja wambiya, ngamdjo uhundra baya dziro hosoni mwa Mwenyezi Mungu. Ye Kur'ani tsa inu nde hamba, ye aya tsa inu. Namwambiye o wana hanyu. Il faut clair. Wambiye o wana ho ka, mon fils, mbaba ho Swafiya huzaya ye uparwa Mmadi. Mbaba ho ya uzaya ye uparwa Abdulaziz, au ndopvi ya Abdul Kadiri, ude uzaya. Ngodjo do parwa naye. Sha ye papier inu udi ngo irumiya likoli. Ye papier inu urumiya wo likoli, woyi tsi mbaba haho ya uzaya, woyi mbaya haho na mdjomba haho. Na mwambiyo wana hanyu, sinon ngapvo danger ntsihu ya kiyama. Wallahi, eka kamdjambiyo wana hanyu. Mdaza wana hanyu, ngwabaliya we madzina. Mndru ye mwana ndizo katsudjuwa, hakubali nguparwa na mdjomba hahe. Hakubali nguparwa na mdjomba hahe, na mdjomba hahe tsi nde mzaya. Mndru hakubali nguparwa ni nena, ani, ye mwana mme. Wala bisawo, ye mwana mme, ani, tsudja mramba, ndi mramba tonton, tonton hahe, mdjomba hahe, son oncle, mdjomba hahe, hakubali nge radhi mardhiya, kadja mwambiya. Mdzadze kadja mbiye mwana, basi wallahi, ilo danger ntsihu ya kiyama. Iyo danger ntsihu, lazima mwambiye wana hanyu wawo. Lazima mke clair. Lazima mwapvenuliye, mratsudjo enda ndjo harimwa le bala Mungu, eka kamdjazifanya ngamdjo uhundra baya dziro, Suratul Ahzabi inu idja tsamba inu mtswerewa. Mwelewa, mkubali kamdjakubali, tsamba inu, inu ngetsodjo vukisho Wakomori. Ye sura inu, Suratul Ahzabi, ngetsodjo vukisho Wakomori. Ipvanu mwandiso elewa ze habari, kamdjwandiso elewa. Kamdjwandiso elewa ze habari. Mwandiso kubali ze habari uka sura inu itsoka udje ivukisha Wakomori, kamdjelewa hadisi. Itsoka e Wakomori ngwao harimwa e sura inu kwatsi. Na mtsonambia apvo, na mtsodjibu. C'est vrai ou c'est pas vrai? Ye sura inu. Pvanu ndjadjara mwezi, apvo hari de mbapvi na tsohambo mwandoni. Wakomori ngwao pvanu kwatsi. Wakomori ngwao pvanu kwatsi. Ngwao, eka ndo angalia, c'est vrai, Suratul Ahzab. Ndo mwandoni, apvo randje waswili aya zasa, na pvo ngapvo zindji, sha ndo mwandoni ntswandisa, apvo randje waswili zasa. Nganyi pvo hari, nganyi pvo hari. Hayizo, hayina mndru bo watukufu, mndru nahentse mwana hahe pvontsi, mndru ahentse mwana udo dahoni, mndru astaghfiri amwambiye ze kweli, mndru yambenuliye ukweli, uka mwana hangu, le dzina uparwa ulila, ula tsi mbaba. Shau, ngandzo wambiye wandzani wawe, eka ngwahuparao, wado upara na mbaba. D'accord? Oui, lazima mrambe. Uka ishiya bo fulani, nganyo mashuhulini, ngamdjulanao. Mdzadze fulani, mbaba fulani, eka nguparo, ye mwana haho, wala nde mwana hangu, mbaba, mwana mtso, mbaba, sha mbaba he fulani ngodjuo, sha ila nde mba kartasi. Mrambiye mndru. Namwambiyo wandru. Namwambiyo wandru mashuhulini. Mwambiyo wandru mo mashuhulini, mwendziano wandzani wanyu piya, wado mpara no mbaba hanyu ka, bo mwana ha, mbaba haho ye uparwa fulani, yandi ye uzaya. Sha le dzina lila udungo parwa lila we sha lila landzwa harimwa e papier ne passeport, ula tsi mbaba haho, ha? Sha lila papier raka handzi harufanyile kartasi, ha? Eka kamdjambiyo wana hanyu éclair ye kweli yizo, basi yawe aya yinu ngayidjo enda ya mzingara ne bangweni kiyama mke harimwa hatwari, wallahi al-azimu, yapvo mi ntsuntsaha niretse, msamwelewa narendeleze aya. Bismillah, narendele. Naam. Narendeleye ze aya esheleye mdoka radhi, mratsi heusiu, mratsi nervege, uka msamu hamkubali, msamwele uka hakika nganyi pvo hari, harimwa e sura yinu, msa nganyi pvo hari, aya narendele. Eka rendele atsa yinu, Mwenyezi Mungu ngurelezo, bismillah, narendele ba, nezunga mbukana. Ngwelezo harimwa aya, النبي أولى بالمؤمنين. Narendele ba ze habari ngizo zindji bo watukufu sheleze verset. النبي, hakika Mtrume swalla sallama, أولى بالمؤمنين من أنفسهم. Mtrume nde yabidi yandziwa raha ne ze nafusi zahao. Mwisilamu ibidi yandze Mtrume raha ne nafusi. Ye aya tsiyo bo watukufu. النبي. Ye aya tsayo saridjo harimwa ye aya numéro 6. النبي, Mtrume, nabii, Mtrume alayhi swalatu wassalamu, أولى. Yende yastahiki بالمؤمنين من أنفسهم. Yende yastahiki Waislamu waamini, wamwandze. Il faut que tu aies un prophète plus que toi. Wandru wandze Mtrume raha ne ze nafusi zahao. Ehe. Mwenyezi Mungu hamba, وأزواجه أمهاتهم. No wandru washe Mtrume, wao ndo wadzadze waho Waislamu, wo mdzadze haho. Allah, o wandru washe Mtrume, wao wadzadze hatru. Kuna udjuwa udo pare mdrumshe Mtrume le dzina lahe normali, yapvo kutsina mastehi. Yapvo kutsina adabu. Eka uhamba, ye mdrumshe Mtrume Aisha, we mtsovu adabu. We mtsovu adabu. Eka hamba mdrumshe Mtrume Khadija, we mtsovu adabu. Mwenyezi Mungu ngwambo harimwa Suratul Ahzabi. Hamba وأزواجه, o wandru washe Mtrume, أمهاتهم. Wao ndo wadzadze waho Waislamu. Hata Omar ibn al-Khattabi, wakati aya yadzuba Omar, kadjaparo pare mwana hahe Hafswa, yamwambiye uka bo mwana hangu. Kadjaparo, yahamba bo mdza, kwezi, bo mdza, kwezi, bo mdza. Wo nde mwana yazaya. Wo nde mwana Omar ibn al-Khattabi yazaya. Sha halolwa ni Mtrume Hafswa. Eka Omar nguparo Hafswa, yehamba يا أمي. Bo mdza, mastehi kwezi. Yeka mwambiyo ka bo mwana hangu, ye umpara randzi aya isa idja وأزواجه, o wandru washe Mtrume أمهاتهم, wao ndo wadzadze hanyu Waislamu piya, pvo ngandzo upare bo mdzadze. Yapvo ngandzo wambiyo ka, ye mdrumshe Mtrume, mdzadze hatru, Aisha. Mdzadze hatru. Mdzadze hatru, Khadija. Mdzadze hatru Maimuna. Mdzadze hatru Hafsa. Mdzadze hatru Ummu Habiba. Eka kudjamba mdzadze hatru, apvo mtsovu adabu. Eka ngofumbo mrabe ndrini, أمهاتنا, ndo wadzadze hatru. Kudoshiya, قالت أمنا. Kudoshiya, أم المؤمنين. Harambiya mdzadze waho Waislamu, Aisha, radhiyallahu anha. Kudoshiya iyo, قالت أم المؤمنين, hamba mdzadze waho Waislamu, Aisha ngurambiyo harimwa hadithi fulani. Basi apvo ngandzo utiye ummuna. Wambe mdzadze hatru, au mdzadze waho Waislamu. Hayizo o wandru washe Mtrume, ngandzao rikene mastehi yao. Ngandzao ye sura yinu ikaudja irisomese adabu, irisomese mastehi, ya udo para o wadzadze hatru wao, rido wastehi. Mwenyezi Mungu hadja apvehe aya iyo, وأزواجه أمهاتهم. Hayizo, yapvo nde mana ikao, kapvatsi mdru djo djuwa lole, ye mdrumshe Mtrume. Ridjuwa ni sababu. Ye mdrumshe wa mtrume kadjulolwa, ni mdru wa sa tsena. Kekeli. Ngono mdzadze hatru Aisha hafu, mtrume hafu, Aisha kana 18 ans. Regarde. C'est pas facile, hein? Mdrumshe wa mtrume wo tsi mdru mtiti, yo ngandzo imani na subira. Mdrumshe, wandzo yakene mdrume wa dini. C'est pas facile, hein? Engono sisi rilo apvasa ritso mitrume ritso maswahaba. Owandru washe hatru yandzo wakene imani. Kutsudjuwa mtrume. Ngofikiri mza, ngono sisi rilo apvasa, mdrumshe wandzo yake yalolwa ni mdru wa dini. Ngandzo mdrumshe udjo kana imani na subira. Awe, sha mdrumshe udjo kaudja ishe tsi ndeziwa yani, ya décourager. Ewo mdru ngumlolo mdru arande. Mdrumshe udjo kaisha dje ndeziwa utsifungwa, ya décourager. Ah, babahi, tsilemewa. Yapvo mdru adjo mlola arande. Non. Mdru wa dini utsaha mdrumshe wa foro. Ngandzo atse mdrumshe udjo kana imani na subira. Eka udeziwa yambe sanfu. Eka hufungwa yambe Allahu Akbar, Allahu Akbar jalil. Eka hufungwa yambe mashallah, yo nde mitihani ya Mungu. We ulwa hufu ya subira yambe yo ndizo Mungu yaumba. Ndizo we. Huremwa yambe alhamdulillah, yambe sahaba watabishiwa. Hutabishiwa alhamdulillah. Ngandzo mwanamshe kali. Mdru wa dini, mdru wa dini ngandzo mwanamshe pvoko. Ngudjo kana roho nkuu. Sha mdru pvoko yedeziwe ntsu apvili, o mdru ngumlolo arende. Mdru pvoko eka utsodezwa, ngutso décourager, ha, tsi sha mdru akahude harimwa train, tsi sha mdru akahude harimwa bus. Ay, ay, abo mdru, ewo mdru adjo mlola mdru arende. Mdru amadu, wandru adjo mlola. Mdru amadu, mdru ngumlolo arende, mdru pvoko yesha hudeziwa, ukaziwa, hatsodjo djake ntsandi solile urende. Tsi sha mdru akahude ya. Wala tsi kaseti. Tsi sha mdru akahude. Ay, abo, abo, ngofikiri, abo, abo, ndatsahe mdru wa batani ya ulole. Ndatsahe mdru wa ushe ulele. Sha mdru wa dini ngandzo ya lole, mdru pvoko ngudjo kana roho nkuu, roho nkuu. Pvoko kana ukana hadja nizo, leo hadisa izo. Ngono sisi fatuze mitrume. Izo, mdrumshe wa mtrume yo tsi nyangu. Mtrume akaufuliwa bwe, ngandzo asubirie. C'est pas facile. Mtrume hadungwa ohao. C'est pas facile. C'est pas femme fragile. Ketsutsaha mwanamshe fragile. Mwanamshe fragile, yo, non, non. Mtrume afuliwa bwe ngandzo mwanamshe courageuse, courageuse, avec une forte, c'est forte, il faut forte, hein? Adungwa, arendedje, anyongo, ngandzo mdru akene imani, tsinda, haya, tsiba, tsongalia, exemple. Mtrume hafu, Aisha ngena 18 ans. Kana udjuwa lolo tsena, mdrumshe wa mtrume ngudjo lolo, kana udjuwa lolo. Engodjo kalola mdzadze. Na mdru kadjulola mdzadze. Na Mnyezi Mungu amba, wandru washe mtrume, wao ndo wadzadze hatru, wao ndo wadzadze hatru sisi. Angalia, Aisha kana 18 ans, kana udjuwa lolwa. Yapvo ngutsodjo baki eke liyo hata yadje yafe kana ulolwa tsena. Ngodjo aka ufa maha mingapvi? Plus ya 70 ans. Regarde, c'est combien d'âge ça? Yo, c'est pas facile, wanashe nyinyi mdru apvaka mdru shindi hadisi yo, mdjamba ashe bo mtrume karadhi. Mtsidja mnindjaziza. Na mdjo kamba ndra, na wanashe, ndo pvya djo shindi hadisi yo. E nyinyi mdjo shinda mke mdrumshe wa mtrume nyinyi, mdjo shinda. E mdru leo apvo djo shinda ke mdrumshe wa mtrume apvo, na tsona ndzisha commentaire apvo, ndo djo shinda ke mdrumshe wa mtrume wakati mtrume. Ngosh, Aisha, hafu, a mtrume hafu, Aisha ngena 18 ans. 18 ans, ndo wakati mtrume hafa, Aisha, ça fait âge 18 ans. Aisha ngudjo ka ubaki 18 ans, ndo wakati mdru alo jeune. 18 ans, ndo wakati wa Farantsa, amba mdru asange mineur, tsi ma jeune mineur. 18 ans, mtrume hafariki, Aisha ngena 18 ans. Apvo wakati nge motro jeune wa kweli. Ah, na berishi. Ngudjo ka ubaki rangu 18 ans, hata 70 ans, djo ka hufa, kana udjuwa lolwa tsena. Na berishi. Ngofikiri kayi mzaha. Ngofikiri kayi mdru mzaha, mdru ka mdrumshe wa mtrume. Ngofikiri kayi mdru mzaha. 18 ans, utsilolwa tsena. Ba huparo lolwa ni mtrume. Udjo kiri hadisi yo nyinyi mdoba, udjamba bofu. Karadhi. Ashe, udjamba bofu. Awe, udjamba, udjambia mtrume wakabo mtru nike twalaka. Nike. Ika wala mtrume ngufa udjamba bo mtru nike twalaka. Ba ngamina 18 ans. Ohanyu wadjo hudja wa telefila mbe, bo karadhi, rantse mwana ba, kana ushinda stahamili, 18 ans, yo hata usuku wadjo ka hufa, kada djo shinda. Hata djo ka hufa, ohanyu wadjo dja te fidjo, wadjo dja te mhari ba tuka, bo karadhi, karadhi. Ate, wadjo ka fidjo, djamba, yo, tsabu, tsabu iyo, wadjo andisa, tsabu, tsabu, tsabu iyo. Ari mdru atsoka mtsumba hata yafe, ye. Tsabu iyo, mwana wa 18 ans, mwana wa maha 18, haratsi lolwa, hata yadje yafe ba haraparo lolwa ni mdru fulani. Hey! Wandru wadjo ndo urema maseho, apvo ndizo kutsulolwa, hau, apvo ndizo kutsulolwa, ndizo, hey. Wadjo ka fidjo malahoni, wadjo ka msadjadja wandru wa, haizo, wandru washe mtrume, wanu wakana ani ushujaa, wanu wakana imani na subira na courage, batsifanye mzaha, na rendeleze aya shele, ba ngapvo ndrongo zindji ndo karuza basi, il y a beaucoup de choses, il y a beaucoup de choses, ngapvo ndrongo zindji zandzo mdje mwambilwa zo watukufu, na rendele, naam. Aya. Ngapvo tsolamba ukana hadjo shinda. Bismillah, ngapvo tsolamba hadjo shinda. Aya, suala. Ye nendele, ayi ba ngapvo tsola, mwono wana shombo, kapvo fumi, tsudjo shinda ya. Udjo shinda ubaki, yaani 50, utsilolwa. Apvo ngodjo ka kudjo subutu ufanye zina. Mbapvi ngodjo. Uka mndru ambilwa kuna udjo ulolwa, ngodjo eza dunga. Apvo uka udandza ufanye zina, apvo basa, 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 basa. Utsodjo fa apvo direct. Mbapvi ngodjo djo. Ke, utsodjo fa apvo. Eka udandza uzini mtrume, utsodjo fa apvo. Mbapvi yo karali. Ayizo, apvo mana apvo kuna ka ulolwa, utsodjo fikiri uka apvo. Ishilamu ishendru bwa Komori wanashe. Mtsodjo tiyo ka dami, dami. Ntsidjo baki ntsilolwa. Tsudo kapvo kutsulo, apvo kapvatsi za mrubuo tsena, mbapvi yo djuwa ndro. Au ko pvahanu mtrume yapvira kapvatsi wasa udjo pvira, utsudjo djitina mna hadisi uka, sha mdjo profite pvo masihu. Pvahanu mtrume yapvira. Ngo pvitsondo, pvahanu mtrume henda. Mtrume Muhammad sallama, kapvatsi wasa tsena. Utsudjo djitina mna hindrini ukapvo, yapvo ntsina uwahi na tso staghfir, ngo staghfir da, staghfir da. No, kapvatsi, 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 kapvatsi. Fini, fini, fini. Hata udje ufe, fini, fini. Au kausa ulolwa ni mtrume, apvo c'est fini. Ah. Wanawashe. Aya, ari mdjo kubali hadisi iyo. Numéro 2, ili nendele, aya. Numéro 2, mdzadze hatru Aisha, hamba ukana. Mdzadze hatru Aisha, hauka mtrume haumbizwa naye, ngono, mdzadze hatru Aisha, hamba ukana, كنا نمر بثلاثة أشهر ولا توقد في بيتنا شيء. Mdzadze hatru Aisha hamba ukana, enamna raka hodahoni sina mtrume, si ufanya 3 mois. 3 mois, 3 mois. Si karipamba hindru mezi miraru ya kamili. Kapvatsi djosi lavuzwa hodahoni 3 mois. Ah, namnambiye nyinyi. Mdjoka mshindi, namnambiye rishiye. Mratsi djidjazize bahi, namwambe swiri. Aisha hamba ukana si upvitsa 3 mois. 3 mois. Na pvo ze mali ngazidjao, sha mtrume ngunuke masikini mafukara. Yeye habaki, hodahoni, na tabu. Apvo ze mali ngizo, ngazinuke masikini mafukara, ezaka ngedjao, sha eka tsudjo urenga ye. Ezaka ngedjao inuke masikini mafukara. Yeye hodahoni ngwapvitsa 3 mois. Namnambiye kamdjo kubali hadisi. Huono le fuko lidja ntsohole na ngano ngendo yatolwa zaka ya mamasikini. Halafu hodahoni hanyu mpvitse 3 mois kamdja pamba hindru kapvatsi mndro wavuziwa. Aisha uziswe mkaulendri, hamba rikaula ntrende wakati rikaunwa mdumu wa dziwa. Ah, mdumu wa dziwa. Ngwarengo mna ntrende wali dena mtrume, wano mdumu wa dziwa walala. 3 mois, kapvadja pvwa chai. 3 mois, kapvadja pvwa maele, kapvadja pvwa ntsohole, kapvadja pvwa nyama, kapvadja pvwa nkuhu, kapvadja pvihwa mfi, 3 mois, 3 mois, mezi miraru ya kamili, yo upvira pvwatsina uka pvwaheya djosi, pvwaheya djosi, kapvatsi hata shitru sho piya yo. Walala wadjuha, namnambiye kamdjo shinda ze habari zo watukufu. Mdjo shinda mrésiste ze habari zo, eka mdjo shinda mrésiste ze habari zo, kama tsudjo tafidja mbe ka, ashe, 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 ayi. Mdjo shinda hadisi yo ka, aye. Mwahanyu watsu tafidja, owadzadze hanyu, no wababa hanyu, watsudjo tafidja. Ngo we mwana uwo, ngo, mdjo nde, kurantsi neze aya, kurantsi neze aya izo. Mdjo dja mtino wa mahadisi ato hanyu. Wandru wadjo dja tefidjo, wola nguwe mwana wola, wola ngwangamizo mwana wola, wola nguwe mwana wola. Mwana wola katsula mba hindru, pvanu ari kwadja pamba hindru ngwaona emwa, aye, oui, ari pvanu kwadja pamba hindru ngwatsungola ntrende, tsabu izo, tsabu ya imani, tsabu ya riyo imani, ay, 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 bwa. Ye, mdrumshe mtrume yo tsi nyangu, yo ngandzo imani, yo ngandzo imani ya nvuu. Iyo ngandzo swibira na imani, c'est pas facile, hein. Mndru yadjoka uona makafa na tabu na mashida, hein. Yadungwa ohao mtrume nda alala harimwa panga. Apvo mdrumshe katsi yapvo, itsi nyangu. Mitrume waka udungwa ngwandzo ulwa wafe, na beshi. Mtrume wa kamili ngudungwa ngwandzo ulwa wafe. Apvo sa hata wakatsudjo bale mdrumshe. Apvo mdrumshe nge hule naye. Exemple, regarde la situation. Ye mitrume wakandza ulwa apvo ngu roho. Ngondo mahala fula apvo mdrumshe nge hundrwadji. Anambiye, hantsi mdrumshe, hantsi wana nge harimwa tabu ngu tabiho. Yaani, c'est pas facile, hein. Ho mdru ka mdrumshe wa mtrume, c'est pas facile. Yapvo we ngodjo sisi ritso mitrume. Ngono sisi ritso maswahaba. Mdru wa dini, ngandzo mdrumshe hake mdru wa subira na imani. Fatuze mdrumshe wa mtrume. Oh, c'est pas facile, hein. Mtsudjo fikiri ka yo ndrongo simple, mtsuamba ka, wao, yo tsi ndrongo simple, c'est pas simple, yo c'est pas simple. Naam, narendele. Ezi aya, Mwenyezi Mungu ngwelezo, harimwa aya, narendele. Heza dunga mana zindi, Mwenyezi Mungu ngwelezo kana. Harimwa aya, وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله. Ye famiyi ya mndru, no wana mndru yazaya, ne mwana mshe wa mndru, na mdzadze wa mndru, na mbaba mndru, no wananya mndru, wahe arhami, les familles propres, propres, propres. Aula, wao ndo wastahiki wanikiwa e mirathi. من المؤمنين والمهاجرين, rahana wala waamini Mnyezi Mungu wahajiri, wala Waislamu basi, wandru wawo, إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا, ba ndeka ngamfanyao ndjema, ani wala wanaziwana, wali we wandru Waislamu, waamini Mungu ngomrendo zema, kapvatsi tabu mnike mba hindru zema, ba, sha ye mirathi horithisha mndru, kuna udjwa urithishe mndru, ikao katso harimwa ye liste yaho wandru warithiyo ze mali za mbaba au mdzadze, kena ukiri. Aha. Ça veut dire les enfants de adoptés dans l'islam, toi kutsina autorisation ya rithi e nyumba haho, kana udjua. Kana udjua rithi e nyumba. Lela kwambe urithi ambo, tsidji mndru amba héritage, tsidji mndru amba ndrini. Héritage, comment on va dire en français ? Héritage ou héritage, comment on va dire en français ? Lela ya urithi, nde mirathi ya urithi. Aneka uhantsi mali, uhantsi nyumba, uhantsi gari, basi e nyumba wahantsi. Eka ngawe na mwana tsi wahaho, we tsi nde wamzaya, kana udjua ya rithi, ye mirathi ila wahantsi, kana udjua trilwa harimwa e liste. E aya ngiyo clair. De héritage, hein. Basi ye héritage iyo, eka ngwandzo wiheze étage bo héritage, exemple, basi ye héritage, ngwandzo wiheze étage, sha iyo ngiyo no wavumbulwa oharimwa ye Kur'ani. Edjo ka urithi, nde mwana haho wamzaa swafi, ngena haki yapvo. Ye mdrumshe haho, ngena le funvu lahahe yapvo, yahantsiziwa. Ngapvo mdzadze, ngapvo ulona 5%, ngapvo ulona 6%, ise hantsiwa ze sharuti. Nde mwana, mdzadze, mdrumshe, haina mdru ngena bendra. Haina mdru ngena haki yahantsizo ka, eka katsina mwana mdrumshe, e mwana ngudjo hundra djawo. Eka ngena mdrumshe, e mdrumshe ngudjo hundra djawo. Eka mdzadze, haina mdru hantsizo mbapvi. Sha wola watsu mzaya, kuna udja umtrie harimwa héritage, umheze étage, itso yahahe. Yapvo wola héritage, humheza étage, itso yahahe. Wola mwana watsu mzaya, umlelao wamadopte, kuna udjua ya rithi, ila tsi yahahe. Eka humrende ndjema, yo mfera. Eka humbamba indru hali, ça va. Humbamba indru rawe djafa, ça va. Humhulia gari kisilamu, ça va, c'est ton problème. Kapvatsi tabu. Eka humrende zema mdru isilamu wa imani, humrende zema kapvatsi tabu. Humhulia gari, humhulia djao, kapvatsi tabu. Sha eka nde ze mali udjo ka urithisha pvo ufao. Eka ngo ufo ze mali wahantsi, iyo karina udjua ritre mdru utsiyo harimwa e liste yavumbulwa ne aya. Ye liste ndo pvina ndo, antse fidjo ka ngadjo ka hudja, tsamba ngasomwa ndo na he aya. Pvanu ngasomwa ndo ni ngedjo ka hudja. Uka eka tsi hantsi mathalani mdru hafunge na 10 000 euros exemple. Mdru ngena wana wayili mdzadze mbaba. E ngwadjo ka uhanyisadje. Yo, hena mdru kana tsoka urenga yo yandzao. Iyo ihantsiwe limite. Ngaridjo uziona, pvanu ngasomwa ndo na he sura. Haina mbe ndru udjo ka uhantsi, ka uhantsi arudhi, ka uhantsi mapesa, ise hantsi oka mdzadze ngurengo combien pour cent. Mbaba combien pour cent. Mdopvi, hayi, yapvo mna haramu yeka dji urithi. Awe. Mna haramu yeka rithi. Kena ukiri. Mdzadze kuna udjo ambe ukana, ye mwana hangu wola, ye mana utso humnika mbe ndrindri. Mwana ho nda mweno ka kamdja umbiziwa. Kamdja umbiziwa, sha wola mna haramu. Lila bila orge, bila orge ilo annulé, awe machi, awe le bila refaire. Bila orge, yawe caméra isa yoneso ka ila orge, yela ralenti ne vidéo, nola assistant vidéo, hasa haredjeza uka le bi orge. Vavo lila bila orge, kala kubaliwa vale. Oui, vavo kala kubaliwa. Halafu, bila orge, kala kubaliwa annulé. Vavo mna haramu kana udjua ya rithi, ula tsi wahaho. Yapvo ntsina udjua na do mwangalia ne msaidi yapvo yaka, we, ula tsi wahaho. Bofu, sababu mi ngami clair harimwa ze aya, mi ntswandza nikashe, mi mreka niyenge sanfu. Mimi kamra nihele usuka pvo fundi hunimenyele yapvo, ye mwanamme ula kana do nangaliya ngale mwana hangu, yo mfera, apvo utsonihela usu bure, ba mtsongo tafsiri aya. Eka ye mwana bila orge, kudja umbiziwa naye ha uhalali, ngewe mwana ula mwaka humzaya. Kutsina ruhusa ya umwangaliya. Kuna udjua wambe uka, yapvo mdjo dopvesha mdzadze wahe mapesa, yo ngwangalo ndo kola tsi wahaho. Lila bila orge, l'annulé wane arbitre. Arbitre déjà sifflé, prrr, orge, orge. Lafu ngodjo karudi wambiwa ka ngariwazao le bi, ngwazo bi, la likoli sala nulewa. Ye bi, orge, orge, isa irengwa orge. Lafu kuna udjo wambiwa ka, apvo mwandzo nende na waze le bi, ngo wazo ndali. Kena ukire mwanamshe we mdzadze uwo ya doda, de mana ka pvanu, ngwafao bure. Mwanamshe ngutso djangamiza, de mana ka kayiri, eka mndru aumbiziwa, he sharia. Hauka pvo eka humbiziwa, yapvo uwo mwana hahe ngodjo djuwa udaize haki uka, angalie mwana hangu. Sha eka kamdja umbiziwa. Kuna ka udjo udai, ye kiislamu. Yapvo besho haunika mapesa iyo riba, iyo haramu. Eka haunika mapesa hatiyani yo kangwangwalwe mwana hahe, apvo ngo hulo ngolo zina. Ayi, bofu, apvo ngolo zina. Eke mdzadze, hukubali. Mwana wa haramu. Ngwambiye mbaba ya mzayo ka wende wanimitsa. Ngodjo djo angalie mwana woyi. Ahe hukubali, ngudo unike mapesa uka wangalie mwana uka, hukubali uka wala wahe na wala wa zina, na ngodjo uono. Yapvo ngamlo zina. Yeye ngulelo zina, pvo ngolo zina, pvo kola tsi wahe. Ye pvo rifanye, wo mwananyasi ha Mnyezi Mungu, ye motro katsina dhambi. Ye mwana katsina dhambi. Le dhambi mdzadze nde wafanya, istaghfir, enda astaghfir, utsahe tauba, Mungu usamihi, Mungu nde mwinyi usamihi. Ilo dhambi, Mungu ngudjo usamihi, situbia. Ye mwanamme, na tubia astaghfir, ula tsi wahe. Yatsiparo mweshela tsena uka, wo mili wahangu, ye ufana nami. Beshwa ye ufana nawe, sha la bila orge, ula tsi wahe, utsiparo mweshela tsena uka ula wahe. Bofu, yapvo ntsudo dane mla, engo ula ulondo, bila orge, eporosha bila orge la dola uliwa. Hayi. Il faut clair, il faut clair. Amdjo kanga wadjo unerve, ha swiri, surtout nga wanashe, wadjo hauza, yo carte rouge. Eka udandza usaure mwa rouge, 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 rouge. Bi, c'est fini, c'est fini. Fini, yo kapvatsi penalty, kapvatsi coup franc, kapvatsi 22, yo hors-jeu, hors-jeu annulé. Yo hamba offside, Wangerezo hamba offside, offside. Basi offside yo, yo hors-jeu. Basi zisa. Kutsina ruhusa udamba kapvo, ye ufana nami, ya mwandzo na domla, ngomla uliondo kola tsi waho, la c'est fini zisa. Ulange na mdzadze hahe sha katsina mbaba, c'est fini basi, umdiwaze, kutsiparo mtru yetswanyaho. Ye katsi mmono tsi mbamba hindru. Eka ngopvo wandru mba hindru wa Islamu, haundri hapvo hari humnika, yo c'est normal. Sheni sa udjo taho etswanu ka ngoniko mwana haho, apvo sa apvo ngo hundro madhambi, kola tsi waho. Eka utro itswanu ka mniko mwana hangu, apvo hundro madhambi. Yasa tsena. Hufanya le dhambi lalisa, istaghfir Mungu, waza mwana haramu, utsahe tauba Mungu usamihi. Tubia, istaghfir Mungu usamihi. Tubia Mungu usamihi. Utsiridi tsena hudungu zile ka wandzo do mwanga, apvo usa, apvo hatsena huridi hurenge dhambi, hukaza udjuma dhambi apva. Yo hatwari. Apvo urenge dhambi, ukaza udjuma dhambi lasa tsena basi. Ayizo, badala uka utubia, badala uka ustaghfiru, badala uka uredeche. Ayizo. Haya, eka mndru hamlola, wola mwanamshe bo fundi. Eka mndru halola wola mwanamshe mndru yammitsa, e yapvo dje? E masuala ngayo mayili. Eka mwanamshe hamitsiwa nge muhamili. Ze madhhabi ngizo nne, quatre madhhabi. Ze madhhabi ze mbili wamba ukana, hama Imamu Ahmadi na wao wamba ukana, yapvo kana udjuwa yamlole, rangu hamitsa, kana udjuwa mtsengele, yo madhhabi. Na madhhabi ndo wadjima ngoni mwede Imamu Shafi, wanazioni, ngwao galt mbili Imamu Shafi ze groupe ngizo mbili, enzima buka kabasta. Eke mwana wahahe, eka wola yamitse mwanamshe mwana wahahe, ngudjo djuwa yamlole, yaumbiziwa naye. Zabarindi, au ka Mtrume alayhi swalatu wassalam kana, mndru kadjutsanganya mani, tsimwambani ka sura inu, ngedjo ufayo wa Komori. Kweli ukena ufayo, wala ngedjo mfayo inu, wallahi. Sura inu Suratul Ahzabi, wallahi nidjo lekezo wa Komori. Yani, mani, mndru kadjutsanganya madji mayili, harimwa mba ndzima. Ça veut dire, ekaya, mwanamshe ulo na grossesse, kana udjuwa yalolwa ni mwanamme mndrwadji, hauka pvo ngudjo kenda yatiye mani pvala na sperme na madji, na pvala ngapvo mndru yatiya pvala, mwana wola, halafu wende utsanganya. Yo haram. Mtsambo kana yo haram, ho mndru utsanganya madji différence, harimwa mba ya mndru mdzima. Haram. Ayizo, yapvo wanazioni madhhabi Shafi ye nusu ngwambo ka, apvo kapvatsi tabu ngudjo djuwa yamlole ili riziye zina. Yani, eka ye grossesse yahahe. Eke mwanamme woyi nde yamitsa ye mndru woyi, ye grossesse yahahe. Apvo e groupe ya pvili wakubali amba kapvatsi tabu, ngaridjo djuwa rimumbize rangu e mwana ulo ho mbani wahahe. Mwelewa kamdjelewa? Eke mwana ulo ho mbani wahaho wewe. Yapvo ngodjo tsaha tauba ustaghfiru ye zina wafanya. Pvahe yatsahe tauba ye zina yafanya, sha ngodjo djuwa umbiziwa naye, hauka e mwana ulo ho mbani wahaho, ye madji yadjo kaundja ho mbani yala yahaho, apvo karidja mélanger madji ya wandru wayili. Yapvo le dhambi à part, ye ndola à part. Sha eke mwana ulo ho mbani hula, wola tsi wahaho wewe. kuna udjuwa umbiziwa naye, mpaka mwanamshe ola hazaya. Eke mwana ulo ho mbani, c'est pas ton fils, ola tsi mwana haho, ta fille. Yapvo kutsina ruhusa ya humbiziwa naye, mpaka hazaya. Hauka wombiziwa naye, ngondo watsanganye madji ya mayili harimwa mba ndzima ya hamili ndzima. Mwelewa kamdjelewa? Vous avez compris ou pas compris? Mwelewa kamdjelewa? Ayizo, yapvo msa mwelewe hadisi. Uka ekaya, hauka pvanu sura yinu, sababu kana pvanu sura yinu idja ilekezo wa Komori. Wallahi lazim. Yinu itsodja imlekezeni. Isura yinu, yinu itsoka udja ilekezo wa Komori. Itsoka udja ilekeze. Eka mtsuelewa ze habari kwa zizo. Izo ngizo na wa Komori kwa tsina Komori. Izi ndrongo nizamba zinu harimwa sura yinu. Izi wa Komori ngizo kazitsi. Ngaziwahundra wakazitsi wahundra. Ayizo, yapvo mrasa facilité. Eke mwana ulo ho mbani grossesse yahaho, ngodjo staghfiru tubia sha ngodjo umbizwa naye. Eka tsumbizwa naye, amdjo parwa naye, ngodjo parwa naye, rangu humbiziwa naye raha yedja zaya. Wanazioni, ngwelezao, apvo randzi humbiziwa naye wala mwanamshe, ne mwana ulo ho mbani wahaho, be shwa hufanye zina humbiziwa naye, raha yedja zaya, yapvo mwana ula ngudjo parwa nawe. Hauka msa mumbiziwa ye halali, raha yedja zalwa, na wala mtawala, apvo le dhambi. Ilo dhambi la mbali, sha wandru ngwadjo wopare naye, rangu risari huono kahumbizwa naye raha yedja zaya. Sha eka humidzi hazaya rangu, nge honde humlola, apvo karina upara naye tsena, apvo basi, wo wa zina sa zalwa sisa. Apvo wo wa zina, hasa hazalwa, zihisa. Eka humidzi hata zaya rangu, apvo wa zina. Be sha ngodjo kodja umlole après 1 an, 2 ans, 3 ans, kuna udjo parwa naye. Eka humidzi hasa zaya, quand tu attends, ulinde, hata yazaye rangu, nge urudi udjo mlole ula mwanamshe ikao mwana ula wa ulo mbani hula, nge udjo umlole après 1 an, 2 ans, kuna udjo uparwa naye, hauka hasa zalwa. Kuna udjuwa, be sha wala wa haho ndo mtawala, kuna udjuwa, hauka hasa hazalwa, rawe dja umbizwa ne mndru mshe wala. Husa, apvo lazima umbizwa raha yedja zaya. Ayizo, yapvo msa mwelewa, bo watukufu, msa mwelewa ye situation, msa mwelewa. Ayizo, yapvo ila ya kikomori. Ila mradi ngo hamba ukana, ye mwana moda hona mitsiwa, wandru wafanya bundjiliyo, na renge mwana mdjomba hahe yadje yarisitiri ya umbizwa naye, iraha ye mba yedja huwa, yapvo ila haramu ila. Harimwa Suratul Ahzabi, ila haramu ila. Hauka wola wamrenga dja umbizwa naye, ola tsi nde yamitse mwana ola. Ye mwana ulo ho mbani hula, ola tsi wahahe. Nawe edjo ruhusiwa harimwa ye madhhabi Shafi'i ye wanazioni ye nusu, edjo kauruhusiwa yamlole, yastaghfiru le dhambi yafanya yamlole, raha yedja zaya, ndola yatre mwana ola pvala. Sha wola utsi yatsutre mwana ola pvala, kana udjuwa ya umbizwa naye, raha yedja zaya. Yapvo ngandzo yazaye rangu, nge pvwadje mwanamme mrwadji, yadjoka udja mlole, nawe ka pvwadje mwanamme mrwadji yadja mlola, yapvo kana uparwa naye, uka wola tsi wahahe. Nawe iyo problème uka ze famille za shikomori, kwana ukubali ze aya yizo. Yapvo ndo pvwalo tabu, tsamba ka ye sura yinu itsodjo lekeza, ye malaho. Ye malaho ne ze famille zaho wa Komori, kwana ukiri ye aya yizo. Ngwadjo hamba ashe karadhi bo fundi, ba pvanu ngarandzo risitiri le daho. Eya mmitsa karitsudjuwa ndopvi, eya mmitsa karitsudjuwa ihwaliyo, eya mmitsa karitsudjuwa ndopvi, eya mmitsa karitsumwona ihwaliyo, yapvo lazima risitiri le daho, halafu ngwadjo fanya bundjiliyo warenge ye mwana mshe wahahe, au warenge mwana mme wa mdjirani, au wa famille, wapveza mumbize, wamumbize, raha ye mba yedja pveza, ili wasitiri, ayo nde kikomori wakufanya, nde mana mbo ka ye sura yinu, inu idjo shinda ilekeze owa Komori piya, ro walo Komori, ro walo pvondze. Itsodjo shinda ilekeze. Pvanu ngami oharimwa ze aya za mwando raha ndja waswili walo ze secret. Pvanu ze secret za Suratul Ahzabi raha, pvanu ngaso mwandoni. Ngamdjo uka sura tudjuro mwandoni pvo tswandisana ndo nge ze secret zidja. Pvanu raha ndja waswili ze secret hata ndzima. Pvanu ngamtsungo mwelezano mwandoni Mnyezi Mungu atsi ngorilauliya, yerambiya pvarongo fulani. Wala hadisi yao basi. Ayizo amisulka emalaho mendji, kwana ukiri hadisi yo. Ze famille zindji, kwana ukiri aya, kwana ukubali aya. Ngwadjo amba ashe, apvo ngaritsopara na ibu mdjini, tsidje. Ashe. Na msubiriye mustaghfiru yatsahe tauba Mngu amsamihi, sha utsirudi hwendjeza dhambi lasa tsena. Yetsi nda mmitsa, naritawe hadisi, narimbule azaye, alhamdulillah, iri mgardo dahoni azaye, alhamdulillah, astaghfiru, ngudjo msamihi, inna Allah ghafur, Mwenyezi Mungu nde mwinyi usamaha, ngudjo msamihi wo mwanadamu, hakosa, wandru pia wakosea. Ngo wendji kali wa Komori, wastaghfiru, watubia, wahundru madhambi, wahundru le dhambi, ridjo kafanya dhambi, ngutubia, astaghfiru, basi ise, yaze mna mwana ule, alhamdulillah, basi, alhamdulillah. Ule mwana, alhamdulillah, hasa zaye mwana, zeri sefini, alhamdulillah, hasa zaye mwana, zihisa, zihisa, alhamdulillah. Sharti renge mwana mme wasa tsena, ika utsi nde mmitsa tsena, djaribe ni mumbiza, ukana rebe zeri sitiri, raye djazaya. No, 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 no. Aizo, yapvo nde mana uka eka Islamu itsoka ubidi, uka awe ya mitsa mndru yatsopveza rongo wa umbiziwa direct, nda ka ubidi, watso umbiziwa direct. Kapvatsi za mapesa na ndrini. Basi wadjoka wahara. Ngotosha mndru henda mitsa mndru amba mi ntsumtsaha, ekutsumtsaha napvo humbula hau mitsa, ekutsosha hadisi. Kutsosha hadisi, nase, le, ngo dahoni ngwatsoka amba, ya umitsa fulani, sha mi ntsumtsaha, hai, kutsumtsaje. Hai, c'est blague, ça. C'est blague. Yaani mndru aume halafu kutsumtsaha. Yaani ngwandzo ndo, ngwandzo mtajiri. Ye mana tsura tajiri ndo. Ah, ntsumtsaha mwandzo fulani. Ye umitsa ndo. Fulani nde mitsa, halafu dahoni ambi utsivumbwe uwo, utsivumbwe uwo. Yo ngiyo taba ha, wadzadze wa Komori, ngapvo kosubuta, baba kosubuta ambie mwana uka, ambe umitsa ndo. Ye. Ndi mwendza nkudi wala. Ye. De. Dola wahe Syria na mbu hapvo. Ye. Wallahi, zinu kwengi zo mala hone, ngapvo wadzadze kosubuta beza bari zuna, auzise mwana ke ya umitsa ndo. Kwapvo yo ibidi wa, utopveza rongo mbiziwa, utopveza mbiziwa raye djazaya. Ngadjudjo ko wende mtembana, utopveza umbize raye djazaya, ule hadisi, utopveza. Sha contraire wadzadze usaka, yambe umitsa ndo fulani. Utsivumbwe u, utsivumbwe u. Utsivumbwe u, naritsahe mndru adjo dahoni risitiri, tsidjidje, wakati wamba, ritsirenge uwo. Ya mitsa, katsurenga uwo, ya mitsa, pveza yatapilia, le bila orge raha le djanulewa. Ya pveza raha le bila orge le djanulewa, ratsopveze kamera ya baziwa. Yaani, madama kwa yukiri bila orge ya albitri hatsamba katsuliona, wadisa. Yeka mtsupveza mwa bwanda za le bila orge na ndrini, ne tsidji ndrini kutsadisa. Halafu, yapvo renge ndri, eda mwe, ye, hai, dahasa utsivumbwe uwo tsena, utsivumbwe uwo, ye rambe, dahasa utsivumbwe uwo. Dola, ye, eba nurenge ndri, dola mndro haure, ye, tsabo ure, ye, hai, ye, kuwundu ya mdjibia ya mrenga ya rendaje, la hawla wala quwwata illa billah, la. Yo nde la mndro wa Komori watsiko fanya mzau weza habari zokizo malahoni, wala ya mitsa ngutsodungwa harwa mapvi harengwa fungwa. Wallahi ladhim. E hadisi yo ngiyo atabasa. E hadisi yo ngiyo. E ya mitse mwanamshe. Badala uke mwanamshe atubie, e mwanamme atubie, waumbiziwa, ili ritowe le bila orge, ili yadjo udjoka wala hahundru dhambi sha ngaridjo humpara naye, wala bila orge sha li, la orge ta toujours le bila kubaliwa, besho la orge sha likubaliwa. Basi wo ngwafanya, ngwarenga wala ya mitse mwanamshe, enda afungwa. Ya mitse mwanamshe, wala djodjo mlole, raye djazaya. Basi ye urengwa, henda afungwa ho prison. Haremwa na lamanda, ohao watowa shiunga na 4000 na 5000 euros. Halafu ohao warenge mndrwadji wa mumbiza. Enga mmonao habari tsi, warenga mndrwadji wa mumbiza. Ye pvanu kutsamba uyafanya nayi, apvo ya, urenge mndru tsena yatsubidi ya mlole, yapvo yalo muhamili tsena. Mwamba ngamsitiriyo, nyinyi tsobidi mrengwa, yaani, yapvo yabidi yafungwa ndo. Dola udagi, yaani, mfanya ndziro rahana wala. Yaani, apvo c'est grave. Zizo nde namna ziliyo. Ngizo ukazi, ngizo wallahi lazim, ngizo. Narendeleze minute, eshele tsidjohisa, parce que le minute, il reste un peu quand même. Ze dakika zibaki ntsashi, eshele raha zedjahisa. Narendele mbapvanu, Mwenyezi Mungu ngwelezo ukana. Naam, kana dhalika fil kitabi mastura, izo sa zandzihwa oharimwa yeshiyo, shandzihwa oharimwa yeshiyo, Mwenyezi Mungu asandziha ze ndrongo izo, Mwenyezi Mungu asa hukumu handziha ze ndrongo izo pia ngizo, kapvatsi mbatabu, mndru yatsudjofanya mzaha. Baanda apvo ngarendele Mwenyezi Mungu ngwelezo, wa idh akhadhna minan nabiyyina, ribakisha na dakika mfuka, il reste 7 minutes, harimwa ze minutes zangu ngamzangaliyo pvanu, il reste 7 minutes. Ribakisha na dakika mfukare basi. Ribakisha na 7 minutes. Na pvanu raha karidja waswili ze aya, mpaka raha karidja waswili ze habari walo ze secret ne ze habari maskini. Pvanu leo ritsoka handiso mwando, sha pvanu le kondo hondo ngalidjao. Ma la hawla wala quwwata illa billah. Amdona halata ze aya zidjoko pveza zidje usoni mbapvi, randise ze secret. Hauka ze secret ngazidjoka handisa pvanu harimwa ye aya numéro 9. Ze secret zahe sura ngazandisao numéro 9 hwenda. Yaani ngazandisao numéro iyo. Sha toujours narendeleshe leze minutes bo watukufu, naam. Mnyezi Mungu ngwelezo ukana, وإذ أخذنا من النبيين, ndo wakati rarenga ulawana neze nabii ne mitume, ميثاقهم, rarenga omkataba wahawo wahe mitume, ومنك, nawe wewe bo mtume, ومن نوح, raurenga tsena na mtume Nuhu, وإبراهيم, raurenga tsena na mtume Ibrahima, وموسى, raurenga na mtume Musa, وعيسى, na mtume Isa bnu Maryam, وأخذنا منهم, rirenge harimwawo, ميثاقا غليظا, mkataba mdziro. Yaani ho mruka mtume uwo mkataba mdziro. Ça veut dire, inu contrat très difficile. Ho mruni kwa utume, ngandzo usubiriye, ulwaya, udeziwa, utsindzwa, upulwashe, piya utsiredjei dingoni wala utsirindinde. Yaani, ho mruka mtume, Mnyezi Mungu amba unu mkataba mdziro. Hayizo harimwe mitume piya, ye mazefu wahe mitume, wo watsanu. Wo hambwa ulul azmi. Amwandzo mwaberishiye, wo hambwa ndopvi? Shele mdodjuwa, wo hambwa ndrini? Ulul azmi mina rusul. Wo hambwa ulul azmi. Yaani nde mazefu wahe mitume, wo watsanu. Ye mitume piya, basi e mazefu wahawo, Mungu ya wanome, uka wo nde mazefu harimwe mitume piya, wo watsanu. Nda wanu wavumbulwa harimwe aya yinu. Yaani ومنك, ndawe, awo mtume Muhammad sallama, nde wa mwando, منك, ndawe mtume Muhammad sallama, na Ibrahima, na Musa, na Isa, tsa wanu wavumbulwa pvanu, nani awo sa Musa, na Nuh. Yaani mtume Nuh, naritsa mtume Nuh, wa Ibrahima, wa Musa, wa Isa, na mtume Muhammad sallama. Wo nde watsanu, wo nde mazefu, wo hambwa ndrini, ulul azmi mina rusul. Nde mitume owa daraja za hadju, wanikiwa ze grade za dju swafi, ndo watsanu wawo. E mitume wo watukufu wontsi piya. Sha owanikwa ze grade, ne ze daraja za hadju, wo hambwa ulul azmi. Awatsaila ulul azmi. Shele kamra uzisoka e mitume wa Mungu piya, e mazefu nda wapvi, wodjambe ndrini ulul azmi. Ye mazefu swafi wo hambwa ulul azmi. Nda wala wahe ze daraja za dju, wo nde mazefu wahe mitume wo hambwa ulul azmi. Ika uswenda wapvi, nda wanu walo harimwe aya yinu. Yaani, ومنك, ndawe bo mtume Muhammad sallam, wo mtume Muhammad sallam, après mtume Nuhu, après mtume Ibrahima, après mtume Musa, après mtume Isa. Wo ndo watsanu wambwao nde ze ulul azmi mina rusuli, wao nde mazefu. Halafu harimwa ye mazefu wao, ye mitume watsanu watsungulwa wao, Mnyezi Mungu hadja hakaurudi tsena yangaliyo harimwa watsanu wao, yanome e shefu wahao piya hatsunguwa mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Harimwa ye mitume watsanu wao watsungulwa wambwao ulul azmi, mtume hadja hakaunikwa e daraja yahahe, yanikiwe daraja uka apvo yende shefu harimwa wao piya, hanikwa e grade, mtume sallallahu alaihi wasallam hatsungulwa harimwa watsanu, hanikwa e daraja pvahe. Ezo Mnyezi Mungu hamba riwanike mikataba ye mitume wao, mkataba waka mdziro, waendeze dini, waipveke, ليسأل الصادقين عن صدقهم, ili Mnyezi Mungu hadja uzise mamba kweli ze kweli zahao wazamba duniani, وأعد للكافرين عذابا أليما, Mnyezi Mungu handaliya e makafiri adhabu ndziro. Baanda apvo ngariwaswiliyo ze aya pvwaliyo le kondo hondo, ikao ngamtsomwelezane sababu yahe ze aya zinu, ngeni mwambiyeni mna kiswa mtiti ili ridjo uziya, pvanu risa riwaswili zila aya zitrendeo zandise wala maswahaba bo mzeye, yekina Abu Dujana, yekina Albarra'u, nde maswahaba pvwahanu pvwakale kondo hondo lahe ladha, ze aya ngazidjoka handisa pvanu hwenda. Ika risa ritimize habari zahe maswahaba yizo, rindje ze habari zaho wandru washa mtume, rindje ze habari za ntsi yeka ngendesiwao, rindje ze habari zahe daula, piya ngazidjo elezwa piya, e maesha piya ngao pvanu. Ayizo apvasa inu risa ritimizi ze aya zinu, apvasa ze aya zidjao pvanu nda inu, يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها. Yapvo ndo pvwadjoka handisa zila habari ne ze secret bo watukufu, ikao ngamtsomnikani en bref. Mna ndrongo mtiti, harimwa ze aya zinu ridjoka uzandisa maudu. Ze aya zinu ridjoka uzandisa maudu, pvanu ndo pvahanu pvwandisa ze habari zaho wandru wa Abu Dujana, ne wala maswahaba, ne ze ndrongo zaka ndziro, ne deba ya tsuka nyangu, ne ze habari izo piya ngaridjoka uzidunga apvo. Yaani, ye hadisi yahe aya yinu, Mnyezi Mungu ngurambiyo ka يا أيها الذين آمنوا, enyi wandru mwaamini Mnyezi Mungu, اذكروا نعمة الله, na mwesheleze neema za Mungu, wakati mwadjiliwa ne maadui, إذ جاءتكم جنود, wakati mwadjiliwa ne majeshi makafiri, ngapvo zatrende zandisa bo watukufu, yaani, ye habari kayina kauka nyangwa uka harimwa e yatrende yandisa ze aya, ngapvo ndrongo zindji, mengoni mwa izo ngapvo ye Khandaki, ngapvo na zasa tsena. Basi e makafiri waka wazingiza wo mdji wa Madina. Iyo indrwadji iyo ngapvo zasa tsena. Mtrume wazingiziwa pia. Madinatul Munawwara. E makafiri wazingiza wo mdji. E wandru wa Maka ne zentsi pia wabaliye majeshi wazingiza. Kapvatsi hata mndru yakaudisa. Mwezi wa kamili. Kapvatsi mndru udjo uroha Madina. Iyo hambwa embargo. Ze aya zindjo kaudja pvanu pvasa bo mze. Ngapvo habari djo kaudja zindjia. Ngapvo ze habari zake Khandaku, ngapvo za Uhudi, ngapvo zindji za ndrongo zindji, maswahaba, tsi nkodo ndzima, yo tsi nkodo ndzima, nkodo zindji djo kavumbulwa hapvo, djo kaudja. Basi mtsorenga mna mfano miongoni mwa zadjiri pvanu, ngapvo ila wa maswahaba idjo kavumbulwa pvanu basi, wazingiziwa pia Madina. Hata mtrume harongoa wandru washe no wanashe pia wawasho amba pvahanu nyumba watrilwa wahantswa pia, shile watsudjo tsanganyiwa. Basi ye situation ika ndziro emwa, kapvatsi mndru subutu ende shindoni. Shindoni kapvatsi uroho. Zihwi na zihwi milliers wazingiza. Pvaka baridi na upepvo, wandru ngwao Madina wazingi watsobazizwa dja kapvatsi uroho, e makafiri wazingiza. Tsamba iwaswili situation ngodjo kaona pvanu harumwa ze aya zinu bo watukufu. Yende hata Mtrume swalla sallam hambiye maswahaba ukana, e ndopvi edjo djuha, yende hule makafiri wala waliyo warizingiza, yende yatunde yadjuwe engwao uwanga, engwao dje, yeze ndrongo zahao, engizo dje. Kapvatsi hata swahaba yadisa. Yapvo kamdja kubali uka habari ngiyo ndziro. Mtrume harepete nkado ya pvili. من يأتيني بخبر القوم. Endo epvo kaunera formation yahe makafiri, yauka, wandru wazingizwa, kapvatsi pvo taliya, Madina izingizwa pia. Wandru ngwaone makafiri tsawala, tsawala. Baridi ireme hata, glace nde ile kwamba ne baridi ireme hata. Ndzaya, wandru kwadjana mba hindru. Zemba zisasaya, wandru ngwaona ndzaya, ndzaya, baridi, wandru kwadjana mba hindru. 2 jours, kapvatsi mba hindru ya hula. 2 jours, kapvatsi la mba hindru 2 jours, 2 jours, kapvatsi mba hindru. Zemba mdru nge faible, na baridi, na upepvo, wandru wazingizwa tsena ni makafiri. Mtrume hamba endo pvedjo kaudjuha yende hule makafiri waliyo, endo pvedjo kaudjuha. Kwapvo ngondo waulwa ufe. Montsi udjo amba ngo wendo udje uwane, ukutsina nvu, mdru ulo na ndzaya, ngodjo kauwana dje. Mdru nge na ndzaya. Kwadjala mba hindru maswahaba. Ngo una ndzaya, kwadjala, baridi, na upepvo, e mdru ngondo yawane ndahu. Ko mdru adjamba mi shudjaa ngamwendo. Mdru adjamba mi nde shudjaa mwendo na wane, ngodjo kauwana dje, mdru hata utoshinda udjusa, o mdru, ha ndzaya, na baridi na upepvo. Kapvatsi swahaba yadisa. Mtrume harudi harépété trois fois, من يأتيني بخبر القوم. Endo pvedjo kaudjana ze habari zaho wandru hula. Kapvatsi hata. Hata yadisa. Mtrume harépété pvo masihu trois fois kapvatsi yadisa. Basi Mtrume hapara swahaba ndo ambwa Hudhaifata bnul Yaman. Hamba ya Hudhaifa. Hudhaifa daza. Zi! Aisha le, ayo ya paro. Ay, ay, ay. Hudhaifata bnul Yaman haparo. Hudhaifa. Ay. Ngudori ni lejo. Hamba ekudja ishiya pvo na hamba ndo pvedjo kahenda. Yudjo kenda djuwe habari hula bo Hudhaifa. Wo mwanamme, utsifikiri kwa mwanamshe, utsi mwanamshe, tsi pa mwanamshe, wo Hudhaifa, ni Hudhaifa, wo mwanamshe, wo mwanamme, Hudhaifa, wo mwanamme. Hudhaifa haisha pvo yaparwa ni Mtrume. Ay, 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 ay. Hamba na mwami pvanu bo Mtrume. Mtrume ekudja ishiya pvo na vumbu hamba tsishiya sha, e situation katsina ku bo Mtrume, tsidaza, bo Mtrume. Ah, nde bala ndjadjibu, oka wandru piya daza, tsidaza. Ah, ekudja ishiya sha ba tsishiya sha, e situation ngodjuwe problème ke, katsina ku Mtrume ko tsidaza, hami pvanu, hami pvanu. Mtrume hamba djuha. Wende hule makafiri waliyo warizingiza pia, wende hula waliyo ne majeshi yahao. Ubwandaye pvatsika udjo udjuwa kawe Isilamu, ufanye stratégie, utunde udjuwe ze ndrongo walo nizo hula pia, ye majeshi ngwao wangapvi wakantsi dje, ngwafanyao dje, wende hata upvire iho waliyo, ufanye hata watsihurambuwe, urenge nguo usise, ufanye hata undje watsihurambuwe, uka ngodjo ulwa ufe, utunde ze formation ubale unere. Bala ze formation unere. Ah, Hudhaifa mba. Hudhaifa mba. Ikatsi ndapvo Mtrume yanambia, yatsonipara le dzina lahangu wami. Sha mi tsidjo katsitowa udhuri, tsamba bo Mtrume, tsidjo katsi ndapvo. Sha rangu Mtrume atsonipara mimi, amba bo Hudhaifa, Hudhaifa tabla mamba, ah, bismillah. Mtrume hamombela dua, hamba, اللهم احفظه من بين يديه ومن خلفه وعن شماله وعن أيمانه وعن شمائله. Hamombela dua, yambwa Hudhaifata bnul Yaman. Hamba, Mnyezi Mungu namuhifadhwi, upande mhono mshe, upande mhono mme, wa usoni, Mungu namuhifadhwi, hamombela dua, hamba ka enda ndjuleze habari, ola Hudhaifa haroha. Hakenda djuwe ze formation bo watukufu. Hayizo pvo yaroha ndo hule nda djuwe ze formation. Yapvo izo habari djoka uzidjuwa maudu eswiti yapvo. Na rehentsi Hudhaifa. Situation wasa wazingiziwa. Mnyezi Mungu ngurambiyo harimwa aya yinu, يا أيها الذين آمنوا, enyi wandru mwaamini, اذكروا نعمة الله, na mwesheleye ze neema za Mnyezi Mungu, إذ جاءتكم جنود, wakati le jeshi lahaja, lazingiza, mtsona wa utawa, wa ughara undjeya, ye situation ngiyo ndziro, hata kapvatsi udiso, Hudhaifata bnul Yamani habwilwa ni mtrume nde yatunde situation. Mtrume hamba utsambiye mndru ndrongo mpaka dami wedjuwa huvuku kudjafa. Ndzo unambe mba formation, situation iliyo utsambiye mndru. Yapvo situation ketsi nyauko. Ola sa tolo ngonda djuwe mba formation namna wandru wazingiza. Ye maswahaba wakantsi, tra, wadja mndru wasatso ingu hadise na mtrume wakati bakisha na 3 minutes qui reste. Il reste 3 minutes. Wadja mndru tsoyi wambwa Naimu ibnu Masudi. Ya, ya, ya. Pvala wola Hudhaifa saroha ngondo harimwa ze mission zahe, harimwa aya zinu, nda zinu aya zinu, tsambiya, يا أيها الذين آمنوا, nda zi aya zinu. Pvanu saroha ze habari, nda zi aya zinu, djoka uzitafsiri ndo maudu, djoka uzitafsiri. Risari hantsi wola Hudhaifa saroha ngondo harimwa mission nde yadjo ze habari. Mtrume nge pvale ne maswahaba piya, wadja mndru wasatso iwambwa ndopvi, yohambwa ndopvi, Naimu ibnu Masudi. Naim ibnu Masudi. Ya, itsambe paro ndopvi, ne mwandzo mdangale zine paro ndopvi, Naim ibnu Masudi. Ili zi aya zinu mdjo uone ladha. Mwandzo nimwandisizeni wana ndrongo, ili maudu ngamdjo uone ladha heze ndrongo. Yehambwa Naim ibnu Masudi. Hadja hanongona mtrume hamba, ya Rasulallah. Hamba, mimi, tsilo harimwa ye kabila ne fami yambwao Ghatufani. Ye kabila yambwa ndopvi? Ghatufani. Ye kabila yahahe Ghatufani. Wo makafiri. Wendji wa nvuu. Halafu hamba, ye makafiri wawo, ngwao harimwa wandru wala, le jeshi lazingiza omdji unu wa Madina. Halafu makafiri wambwa Ghatufani, ngwao na nvuu ndrondrondro. Halafu hamba, ngwao pvo hari, wakubali, wafanya mkataba no wandru wa Maka, na Abu Sufyani le jeshi, ngwao pvo hari wabala délégation, ngwao wendji na masilaha zindji, ngwadjoka urekesha wo mdji unu. Na pvanu tsika hudja nisilimu ki secret. Yambwa Naimu ibnu Masudi. Naimu. Sho wakomoro tsamba Naimu, yani. She kiislamu, Naim, ain, Naimu ibnu Masudi. Halafu wakomoro tsamba Naimu, Naimu, yani. Naimu ibnu Masudi. Hamba tsika hudja, nidje nisilimu ki secret. Halafu eka tsisilimu, unike mba hazi, nande nafanye pvangu, haina mndru, ngandzo yarumishihe dini, haina mndru asaidiye usilamu, ngapvo ushinda, ngapvo heze nvuu, ngapvo heze stratégie, ngapvo heze mali, haina mndru nambiye, mtrume hamba, aiwa! Husilimu, hamba tsika udja niparle shahada bo mtrume, أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا tsisilimu. Nike mna hazi, nafanye. Sha watsike mndru djodjo katsisilimu, imana eka ye kabila hangu Ghatufani wadjo katsisilimu, kwanahisha izo ndjo hamba. Kwanahisha izo ndjo hamba. Na pvanu nkodo, khudwa, nkodo, ngandzo wake uhadazi. Imaadui wandzo wariuwe, riwapvirile stratégie riwahadaye, watsiriuwe. Nike mna hazi nafanye. Mtrume hamba tsiunike hazi. Engwandzo ufanye hazi ndayi bo Naimu. Naimu hamba, hazi ndzo nafanye. Ngamwendo na séparer, nipvunguze be makafiri ngwao wendji le jeshi. Nafanye hata nitiye umani, ye kabila yahangu ya Ghatufani, wendzawo, wabale ze silaha zahawo wendzawo, bayi makafiri ngwao wendji, besho apvo kwadja pvunguza raha, sha, na ntso pvunguze mbapvi iyo, ngeri do fikiri zahe le jeshi lasaya, na pvunguze mbapvi iyo. Mtrume hamba, Mngu na ubariki, enda fanye zo udjo uona mwafaka. Bismillah, haina mndru atsofanya mbapvi ushinda. Ngapvo mi ntowe darasa, ngapvo wapartage we darasa. Ngapvo warenge darasa yangu waitra YouTube, wahundruze adjiri. Ngapvo warenge darasa yangu wapartage harimwa ze page zahawo, mndru adje haishiya, wahundruze adjiri. Ngapvo warenge ze darasa wapveha Messenger, wahundruze adjiri. Ngapvo warenge we, haina mndru ngena mbapvi ya. Ngapvo mi ntowao, ngamina zahangu ze adjiri. Ngapvo la partage mndru adje haona, wahundruze adjiri. Ngapvo lapvesha mndru Messenger, au ngapvo lapvesha mndru YouTube. Haina mndru ngena ze adjiri zahe, haina mndru ngena mbapvi. Ngapvo larenga wo ushamfu, ya ronga ushamfu Facebook, ngena ze madhambi ya. Ngapvo la ya partage ya mndru, ngena madhambi. Ngapvo la mbesha ya madhambi ya, ya mbesha ushamfu Messenger, haina mndru ngena za. Imma uparticipe madhambi, au uparticipe ndjema. Hayizo Naimu haroha direct, wala Naimu bin Masud. Hapveza rambiyo, fidjo, fidjo rambiyo. Hafanya stratégie. Yafanya. Henda ambiya e kaumu yahahe ne shefu wahahe. Hawambiyo kana mwishiye. Ngamina solution tsiyo. Pvanu ridungana rika udja riwane na Muhammad. Na pvanu watrende yale jeshi linu piya duna yinu, ndo wandru wa Maka nde Kuraishi. Na nyi ngamdjuo uka Kuraishi, ila fami ndzima, wona Muhammad. Pvale wandru walo Madina wala wasirikile wadjoka hulwaya, wendji, pvala wala Maka. Izo wala ngwaona fami na fami za kimaka za Makuraishi, bo wandru watukufu wahe fami ya Ghatufani. Halafu tsidjoona mwafaka, itsidjande riwane nkodo iyo, ridjo rantsiwa wasishe, watawa wendzao, wandru wa Muhammadi, wadjo ranga rilapvo wariuwa, hauka wala wandru wadjulanao. Ili rike na garantie, narambiye wanu wa Maka Makuraishi wanu warifanye mikataba ne contrat rondo rawane, warinike wandru 50 wahao 50 personnes, rike sina wo hunu hatru, wakati yo kwana utawa, wakati ngasina garantie, uka e 50 personnes rilo nao hunu, yapvo wala kwana urantsi, uka we rantsi, ngasina maotaji tsawo, ne pvanu ngaridjo wauwa rike sina hunu, rende harimwa e nkodo ridunge sinao. Apvahe wala wakubali amba, we, yo fikira ndjema bo Naim. Wamba Naim, yo fikira ndjema. Ba kweli Muhammadi wala mkinishiya ngodjuo ngwaona fami za Maka na ndini, mkisha wandru wa Maka wende waritirahi, halafu warilawe, rende rafe iho bure. Yapvo kweli naritsahe wanu wandru wa Maka, le jeshi la Maka wanu, warinike wandru 50 wahao wa Maka, rike sina hunu riwarenge. Hasa tiye fikira ila. Pvo masihu pvala, wola Naim. Hapvasa nde hula date fikira. Wola Naim, motro jeune, motro mtiti, motro. Sha, ze fikira zahe ngwandzo yatsange mbapvi harimwa e dini ya Mungu. Wo motro mtiti, wo motro mtiti wadabwa Naim ibn Mas'ud. Ngwandzo atsange, muhimu ngwandzo aparticipe. Yatsundri hauka hafanya mba ndrongo yahe dini. Allahu Akbar, bwana washe hatru. Allahu Akbar, bwana dzadze hatru. Mna motro sha, ya, ngutsandza usa motro, enifanye. Muhimu ntso participe ze ndrongo za kheri. Eka ntsina ushinda inde ntsofanya mbapvi. Haenda tiye fikira le jeshi la. Harambiyo. Ndo masihu pvala. Mna motro mtiti harambiyo, harambiyo tata. Henda wono ola Abu Sufyan. Hende hula wale makafiri Abu Sufyan wala piya hula. Henda wapara amba amina formation. E makafiri undjiliana pvale le fidjo. Ko le jeshi lizingiza ngilo djindji. Hapveza tsengela rimwe le djumba lahe shefu wahe Makuraishi wakantsi wazingizo mdji amba ngamina yo formation nandzo nimwambiyeni. Amba dazi. Mtsandze nimreshe, mwandzo nambiye shefu wa Maka ne Kuraishi. Naye mwamba, mimi ngondjuo, mi motro, e kabila hangu yo hambwa Ghatufani. Abu Sufyan hamba, oui, e kabila yoyi ngiyo harimwa le jeshi la hatru, rendo rawane na Muhammad. Hamba ashe, tsintundu, tsihundru pvale kabila hangu, washanje idée. Sha ntsuhandza mdje mwambe uka mi na ndrabo. Au mwambe ukana, ngamwandzo nimhadaye, namtsomidza wanyi mdje mwone. Wambe washanje idée ndi. Wamba, tsiwaishiya ngwaona fikira. Ngwandzo warenge wandru wahanyu 50, wadje wawatsindze. Ngwandzo wafanye idée, mwanike wandru 50, halafu wadje wawarenge, wawanike Muhammadi. Hauka pvale Ghatufani, hama bese pvala ngapvo wandru wandzo wasilimu. Halafu Muhammadi bese nde no wandru wahahe, kwana ukubali ngwadjo fikiri yo blague, pvahe ngwandzo waonese preuve oha Muhammadi no wandru wahahe, uka ngasi ndasi nanyi, halafu ngwadjo kahudja wafanye style, warenge wandru 50, 50 yahanyu, ukari ngwakoonao, na pvala ngwandzo warenge otage, wende wawanike Muhammadi, wakati Muhammadi yarongoa wandru otage, wakati yo yapvo, apvo basi ye situation ngiyo ndziro. Oyo, yo, yo. Naye mwamba, dje. Abu Sufyan hamba, dje. Ngwadjoka udja renge wandru wa madasi no karina ritilirona. Warenge wandru wa madasi, warenge, wawanike Muhammad, mkarandzo rawane Muhammad. Eka harenge wandru watru wawanike Muhammad. Apvo yo problème, apvo sanga si harimwa danger, na pvo ndridja riwane nao. Naye mwamba, eka kamtsu amini, na mtsodaza mlinde hata pvo tasi, maudu pvo tasi, mdje mwishiye katonga mdja bekezo kala undrabo. Wola Naim harambiyo hapvire, hendza. Naim hendza, Naim harambiyo hendza. Hende hangara wala Ghatufani. Kadjenda hangara mtrume. No! Inu stratégie pvoko, inu hambu الحرب خدعة. Inu nkodo lazima pvwake ndrongo za stratégie. Ngwandzo avukishe Waislamu. Ngwandzo avukishe mtrume, mna motro woyi Naimu. Ngwandzo avukishe maswahaba, ngwandzo avukishe wadzadze hatru wazingizwa Madina. Ini mndru ngufanye mbapvi ushinda. Haina mndru ngutowo omsaada owahahe. Haredjei hende hangara wala wandru wakantsi. Hakantsi hafanya makatsu djwamba ndrongo, le tasi lidja. Wale tasi lidjao, toujours kwandru wazingiza, ngwatsungo piha wehila na fidjo na magoma na fidjo. Halafu watsona ila délégation ya Ghatufani wadungana, wadjo wambiya Abu Sufyan uka, ngasina idée, eshele mtsidjo rirantsi, ba nyi wandru wa Maka na Muhammad wola wa Maka, eshele pvatsidjoka problème, halafu rikahandza mrinike wandru 50, 50 personnes, rike nao sisi, riwagarde hula, mtsidjo rirantsi mwendzanyu, Abu Sufyan hadjuso panga. Zinu rizidjuwa uka ngamwandzo mwende mwarenge wandru hatru. Ngamwandzo mwarenge otage mwende mwanike Muhammad. Zinu risa rizidjuwa. Fidjo yandisa. Da, da, da. Wandisa urema bo mze. Rizidjuwa, basi ngamwona uza habari zinu. Be wana mba ashe, ashe. Ngamrinikao, tsi ndizo kartsudja rimwe nkoda buso mba. Basi ngamdjo wala fidjo. Ye débat yandisa pvala, ye fidjo yandisa. Ye débat yandisa, fidjo yandisa. Kwa, kwa, kwa yandisa, le fidjo landisa. Ta, ta, ta. Ya Latwif, ya Latwif. Il est fort. Wallahi, il est fort. Ye mna motro wo yini ngamdjo ka humnika salu bo mze. Naimu ibn Mas'ud. Hasata mharbatwi. Hasati ya mharbatwi. Hata msadjadja. Ye kabila yahahe ya mbo Ghatufani. Wasa wamana no wandru wa Maka. Wamana na le jeshi la Maka. Wamba si ngarimlo zatru. Eka tsi ndizo kartsundja rimwe nkodo iyo. Wala kartsuwana, kartsutsaha. Wala ye kabila ila ivurihana. Yamba si ngarimlo zatru. Wabala le jeshi lahawo wendzawo. Wahantsi le jeshi la Abu Sufyani ne zentsi zindrwadji zilo pvala, ye mna motro wola wambwa Naimu ibn Mas'udi, hafanye stratégie yahe, hahundru eza hahe yakahandza, wakati ula e kabila yahe piya wendzawo, habala mbiyo hadja hambiya Mtrume uka, ya Rasulallahi, sa tsifanye mission yahangu, ila kabila yahangu ya Ghatfani, wasa bala zombo ne ndrini piya tsiwatsambaza, wasa wendzawo. Apvaha haina swahaba, ngutwaliyo, e namna yadjo ka ufanya, hauka ye nkodo kaitsi nyangu, ze habari ngazandzo zandise, naronane maudu oharimwa ze aya, zidjo ka handisa o utukufu, wahe namna ye dini ya Mnyezi Mungu yakaheneya, ne namna Mnyezi Mungu yakaunusuru ye dini inu, hata mpaka dapvo leo ri retard riho mwandisa, ibidi randise 20h20 au 20h30, leo randisa 21h, ngamdjo urisamihi, hauka maudu dimanche, de mana raho mwandisa. Leo, maudu ngaridjo handisa na kabula mbapvi, ngaridjo handisa e 20h au 20h20, ili ridjo utimizi na kabula, hauka leo riho mwandisa, naronane maudu oharimwa ze aya, na mwesheleye ndro mahala ridjo ka handisa, nde aya numéro hindrini, numéro 9. Pvanu mwandoni pvanu reka handisa oharimwa ze habari, sha tsamba wo mnofu ne ze secret zahe maesha hatru ne ze ndrongo piya, ngazidjo ka udja tsi hale yapvo, sha ngazitrendo zandise zahe maswahaba wa Mtrume, nizo wafanya, nizo wakaulekeza, hata e dini ya Mungu iri waswili, wakaufanya ze nvu zahawo ne djitihadi, haina mba ndrongo wakaniyo, waifanya, wairumiya, no e dini ya Mungu inu itsitolwa duniani, no e dini ya Mungu yeneye duniani, haizo hata mpaka dayapvo, ngaridjo honana maudu oharimwa ze aya, randise ye verset numéro 9, إذ جاءوكم, dapvanu ridjo ka handisa, يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب لدى الحناجر. وإذ، سبحان الله، aya izo ngazidjo ka udja na habari, هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. وزلزلوا زلزالا شديدا. Yapvo ze aya wizo ngotso isha ye habari apvo ketsi nyangu, hauka ze aya tsizo hata nidwe zisha wandru wadungo zisoma nidwe ishiya zile mkono ishiya. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. Apvo sa tsizo ze وزلزلوا زلزالا شديدا. Yapvo hata mpaka dapvo ngaridjo honana maudu, ngaronanao Naimu ibnu Mas'udi, usa ufanya ye rôle yahaho, ufanye hazi yahaho, mna motro mtiti jeune, ngarilindao wola wambwa Hudhaifata ibnu Lyamani, mtsidiwaze ba Hudhaifa pvala harumwa, mdiwaze kwa mdjadiwaze, Hudhaifata ibnu Lyamani, hambilwa ende hule makafiri yaliyo, ende yatunde situation, na kaitsi nyangu ya dwaze, ya bwandaye watsike djumona, Mtrume ngulindo ze formation, enamna ze habari ziliyo, ne maswahaba wazingiziwa, kapvatsi pvo taliya, Mnyezi Mungu, narihe na mwata maudu, ronane oharimwa ye épisode numéro 2 yahe tafsiri ya Suratu Al-Ahzabi. Mnyezi Mungu arinike za kheri, arinike maesha mema, na unono, na kheri, na baraka. Haina wandzo mdrumshe, Mnyezi Mungu adjaaliye hundre mdrumshe wa kheri na baraka. Haina wandzo yahundre mdrume, Mnyezi Mungu amnike mdrume wa kheri. Haina utsina hazi, Mungu amnike hazi, e ulo nayo Mungu ayitriye baraka. Haina utsina wana, Mungu adjaaliye yazaye yahundre wana, e ulo nao Mungu yawatriye baraka. Haina adjwandza hundre hazi, Mungu adjaaliye yahundre, e ulo nayo Mungu ayitriye baraka. E wadjwandza afanye msafara, Mnyezi Mungu atriye msafara wo baraka. E ulo na msafara, Mnyezi Mungu adjaaliye ukiri, uke wa kheri. E ulo ne makartasi, Mungu ayatriye baraka. E utsina, Mnyezi Mungu amnikeyo. yadjwandza undrembeza kartasi, au makartasi harimwa biro, tsoka yontsi Mnyezi Mungu adjaaliya zihundre, yadjwandza hundre examen, Mnyezi Mungu adjaaliya hundre, yadjwandza hundre permis au kodi, Mnyezi Mungu adjaaliya zihundre, haina ulo mwade, Mnyezi Mungu amnike unono yamtole ze mbwade, e ulo na masahiri yamtabisha, au husuda, au mazetwana, au madjini, Mnyezi Mungu ayatowe yapvehe o unono ne za kheri na baraka. Mungu arisamihi e madhambi yahatru sontsi piya rayafanya, re madhambi raka udjuwa, rayo ratsuka uyadjuwa, Mnyezi Mungu arisamihi. Mnyezi Mungu yarinike mwiso mwema, yasamihi o wafu hatru e madhambi yahao. Mnyezi Mungu arinike za kheri, rasi ro warizaya, ro walo namo, ro wahafa. Mungu yaridjaaliye rike majirani wa Mtrume mbepvoni. Mungu aritiye mahaba yahe Kur'ani, na hwandze dini, na hwandza ze hadithi za Mtrume. اللهم إنا نسألك، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام. اللهم ربنا إنا نسألك الخيرات والبركات والرزق والصحة والعافية. اللهم اقض حوائجنا وفرج همومنا ونفس كروبنا واقض حوائجنا. اللهم فرج همومنا ونفس كروبنا واقض حوائجنا واستر عيوبنا. اللهم سهل لنا الأمور وفرج الهموم ونفس الكروب واقض الحوائج. اللهم ألف بين قلوبنا وارزقنا ذرية طيبة، بارك لنا في أولادنا، في أموالنا، في أهلنا. اللهم سهل لنا الأمور وفرج الهموم ونفس الكروب واقض الحوائج. اللهم سهل لنا الأمور واقض جميع حوائجنا وارزقنا حسن الخاتمة عند الموت. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Na humdjulizani ukana ye mwananyasi wola raka humtolea fatiha hadja, wola fundi ikao haka ho lapitali, ikao ramba ngaridjo mtolea fatiha, Mnyezi Mungu amnike unono, atangeriziye, yapvo nde mana ikao risariziya rangu djana karitsutowa tsena raha, au kana hasa ridjuliza, uka hasa haroha hula lapitali. Haizo yapvo, alhamdulillahi rabbil alamina, pvo yasa yahundra unono yaroha lapitali, Mnyezi Mungu ngudjo mnika unono wasa tsena, mbuliye za kheri, mbuliye na mariziki mendji, yamuhifadhi na mabaya. Mnyezi Mungu amnike za kheri, daye ne mdrumshe hahe, no wana hahe, Mnyezi Mungu awabuliye za kheri. Haizo, shele mdru atsidjo shangaya, ano isoka bofu, ipvala mwananyasi fundi wola wamba kange Farantsa, ya kumdru wa daawa wa dini, kauri kahumtolea fatiha, amba ngaridjo mtolea hata yapvone, halafu ze ntsu zinu karidja mtolea, imana ratsutowa juzi, imana ratsutowa ye fatiha djana, na leo ratsutowa, ndapvo kana hasa hanidjuliza, ukana hasa haroha ho lapitali, Mnyezi Mungu hamnika ye za kheri ne za baraka, alhamdulillahi. Haizo yapvo randzi hasa hapvwaya, haroha iyo kheri na baraka, rangu hasa roho lapitali aredjei mdrumshe hahe no wana, Mnyezi Mungu ngudjo mnika ndjema zasa tsena, Mnyezi Mungu amuhifadhi na husuda na matso mayi na maadui, Mnyezi Mungu amnike za kheri. Haizo lazima haina ndrongo wandru tso shukuriya Mnyezi Mungu, ngarishukuriyao Mnyezi Mungu ngudjo mnika zasa tsena, na no wasa tsena, walo wawade Mnyezi Mungu awanike unono, nasi wasa tsena Mnyezi Mungu arinike za kheri, ze fatiha za hadja, Mnyezi Mungu azibariki, yadjeni za kheri na baraka. Hata mpaka nda yapvo, ngarimshukuriyaoni, ngaridjo uziya yapvo apvasa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Ngapvo mna ndrongo mtiti namdiwaza ngeni ziye telefoni, namkeradhi bo watukufu, à la fin, à la fin. Namkeradhi wakati uhisa, mais je demande excuse, une seconde, seconde, mdjo sami. Watukufu, tsitriya le foto lahe mwana hangu Imrani, tsitriya le foto ilo lahe mwana hangu Imrani. Halafu ngapvo wandru watsongo commenter ho ntsini wamba ukana, ah, Imrani, il te ressemble, il te ressemble. Namkeradhi. Mkeradhi ba, ye hadisi iyo, ye mdrumshe, yani, yetso nambiyo ka, no, no, no. Yani, we kafana nawe ngufano na mimi. Ayo, Sumaya nde ufano nawe. Na pvo mtsungo no wandru waho muhadhara haho neze darasa, ngwatsungo rudi tsena we renga Imrani wamba ngufano nawe. No, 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 no. Wola ngufano nami, c'est mon fils. Wola ngufano nami, e ufano nawe Sumaya. Ayizo kayiri, wambiyo wandru wahaho, watsunamba ka ngufano nawe. Wa ukayi ufano nawe Sumaya. Wola Imrani ngufano nami, pvaho ngufano na Sumaya, ngasi sawa. Sha wo watsungo rudi tsena wamba Imrani ngufano nawe tsena. No, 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 no. Wola ngufano nami, ayizo wambiye wakeradhi. Ayizo namkeradhi bo watukufu. Eshele, tsikada mwambiya ne mna hadisi wo mkeradhi. Eshele, mdru atsodja, bo masihu mdru adja kanikwa mba, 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 so sina mba, ju mdru hali, mdru hano mkeradhi. Ile foto la Imrani, mkeradhi, mdru andzi hao ntsini, il ressemble sa mère. D'accord ? Il ressemble sa mère. C'est pas moi. Imran, il ressemble sa mère. Mwelewa hadisi sawa. Imrani, il ressemble sa mère. C'est pas moi. Soumaya, elle rassemble son père. Yaani, mkera watukufu, Imrani, ye ufana na mdzadze hahe, Imrani, mwana hangu, mwana sawa. Ye ufano nami, Soumaya, elle rassemble son père, Soumaya. Mkera dhishe le hadisi iyo watukufu. Mkera za harumwa ze commentaire za hanyu usiku wa leo watukufu. Na mwangalie harimwa commentaire ya heze ya ifoto ila pvala. Na mkera dhi, mwangalie harimwa commentaire ya hele foto la natia la Imrani nalitia, pvala ya kutimize 2 mois basi mwanangu. Ze commentaire za hanyu, ika ngamtia pvontsi ni pvala mwandzihe, Imran, il rassemble sa mère. Mkera dhi mnihuyi e masihu ya leo, na mnihuyi e mafani, na mnihuyi e masihu ya leo yanu, na mtsuangalia hontsini mwele foto la nyontsi pia mwandzihe, Soumaya, ani wandzihe Imran, mashallah, tu rassembles ta mère, mashallah, tu sembles ta mère, mashallah. Haizo ngamwono djosi, pvaho bo djosi, bahati homo uona bo djosi, ze ntsu zinu ndja huona, haizo eka ngo commenter le foto lila la Imrani, wontsini pvala Imrani, wandzihe uka, tu rassembles ta mère, mashallah Imran, mtsandzihe uka il rassemble son père, au ka Soumaya, ye ufana na mbaba hahe, halafu Imrani, madama ngufano na mama hahe, apvo mama hahe yekandza, mriambe ngufano na mndru wasa tsena, emba ndrongo yo yekandza, watukufu. Rangu Imrani, ye ufana na mama hahe, parce que Imrani, ça ressemble sa mère, c'est vrai. Yo kweli Imrani, ye ufana na mama hahe, c'est vrai. Halafu apvo madama ye ufana naye, apvo emdrumshe udjibiwa halisi madama ngufano naye. Haizo eka isha mndru adjamba, ngufano na mndru adji, ayo, yo, unerve, hayo amba, non, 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 cher, il faut dire bien qu'il me ressemble. Non, non, c'est pas le te ressemble, toi. Soumaya, oui, mais Imran, c'est moi. Haizo na mkera dhi masihu ya leo, inshallah, kazi kupe pvanu tsiziye darasa pvanu. Nyi mwatia ze commentaire pvala uka Imran ngufano nami, mkera dhi, mtie mna commentaire ntsini hula leo, mwandzihe uka, mashallah, Imran, mashallah, tu rassembles ta mère, mashallah, Soumaya, mashallah, rassemble ton père. Mais Imran, mashallah, tu rassembles ta mère, mashallah. Wakati iyo, eshele mradjo ngodjuwa ze habari, watukufu, hata mpaka dapvo na ronane, hata mpaka dapvo na ronane. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam.